Кам пултӑр? Ну, тӑванӑмӑрсем, телекураҫӑсем, эпир паян хӑнара Владимир Иванович, Владимир Иванович Агеев чӑваш халӑх ӳнерҫи, тӗлӗнмелле чаплӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын, чӑваш халӑхӗн паттӑр ывӑлӗ патӗнче мастерскойӗнче. Вӑл ӗнтӗ ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче хӑйӗн черетлӗ юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Вот 80 ҫул ӗнтӗ кунта пытарма кирлӗ мар, хӗрарӑмӑн каламасть тет, арҫынна калама юрать. Ҫапла. Вот ҫак 80 ҫул Владимир тете мӗнле иртсе карӗ? Хӑвӑрт иртсе карӗ-и? Вӑраха тӑсӑлнисем пек-и? Мӗнле туйӑнчӗ? Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Ҫав та ку пит йывӑр ыйту маншӑн. Ӗҫленӗ чухне хам ӗҫпе тӑрӑшса ӗҫлетӗре Вӑхӑт питӗ калама ҫук час иртет. Тытса чарма ҫук час иртет питӗ вӑхӑт. Ӗҫлесе ӗлкӗреймен пирки ҫамрӑкрах чухне, ҫамрӑкрах чухне тархасӑмччӗ. Ах, мӗнле кун иртсе кайрӗ тесе. Ну, пулнӑ ӗлӗк йывӑр сӑмла чуне вӑрҫӑ хыҫҫӑн Вӑхӑт иртни питӗ лайӑх сисӗнетчӗ. Эп хам Елчӗк чӑвашӗ. Эп Елчӗкре ҫуралнӑ, 1932 ҫулта. Атте-анне те ман чӑвашсем, авалхи чӑвашсем. Эп хам тымара пӗлеп. Кӑшче ҫинче хамӑр тымар, Тревожи ҫинче ҫавна пӗлеп. Пинте ҫиччӗр вӑтӑрмӗш ҫултанпа. Пирӗн асаттесем, асаттесем Окей пулнӑ. Аслӑ ялӗнче вӗсем пурӑннӑ. Ҫӗр ӗҫлесе пурӑннӑ. Хисеп каласа, каласа панӑ тӑрӑх, хамӑр тӑвансем каласа панӑ тӑрӑх, унта тӗрлӗ ҫын пулнӑ иккен. Хастар пулнӑ питӗ. Ӗҫчен халӑхсем пулнӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулнӑ. Тата вӗсем хушшинче пӗр питӗ вӑйлӑ паттӑр ҫын та пулнӑ иккен, пӗсӗр текенни. Вара вӑл ярмӑрккасенче тухса вара кӗрешет тет. Вара унта тутарсем пыраҫҫӗ тет кӗрешме Чи вӑйлӑ тутарсем, така ҫын Ку вара вӗсене пурте те ҫӗнтерсе тухнӑ. Вӑл питӗ ҫав енӗпе паллӑ ҫын пулнӑ. Ман атте пулнӑ Вӑрҫӑра аманса килчӗ вӑрҫӑран. 45 шкулта килчӗ. Нумай пурӑнаймарӗ, тепӗр ҫултан вилчӗ ӗнтӗ вӑл. Анне вӑл вилчӗ ман 45 ҫулта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӗртатнӑ пулса вилнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Эпир улттӑн тӑрсан, ултӑ ача. Ой-ой. Вот. Асаттене пирӗн вӑрҫӑра пулнӑ, 14 ҫулта. Аманса таврӑннӑ. Эпир ҫак пек ҫынсем. Елчӗк тӑпрашӗнчи чӑвашсем аслӑ енчи чӑвашсем пурте мӗнле калмалла пуҫласан воинственный халӑх. Эпир пирӗн кӗрешмелле те. Тутарсем пӗлен, ыттисем пӗлен те ҫав пек. Ҫапах ҫав пек пирӗн пулнӑ воспитани пек. Тӳрех калмалла, пӗчӗк мана анне калатчӗ. Ан суй, тӗрӗс ҫын пул тетчӗ. Эп пӗрмай пӗчӗккине улталанма суйма юрататчӗ. Питӗ шухӑш пулнӑ, шухӑ ҫын пулнӑ питӗ. Вара калатчӗ вӑл, нихҫан та суйма юрамасть тетчӗ. Вара килӗшӳне те суйма юрамасть теттӗм. Вара ҫавна калатчӗ вӑл, ӗҫ халӗ. Ҫав питӗ тарӑн кӗрсе юлнӑ пулмалла ман пӗлен чуна. Лайӑх ҫын пулас тесе тӑрӑшӑм. Ӗҫлеме те эпӗ хам ӗҫперен те. Тӑрӑшса, юратса ӗҫленӗ хам ӗҫе. Пинте тӗрӗсер 48 шкулта художество училищине вӗренме кӗтӗм Шупашкарта кунта. Ун питӗ йывӑр вӑхӑтчӗ. Унта пилӗк ҫул вӗренсе тухрӑм. Выҫӑ ҫынсем киле ҫӳреҫҫӗ. Ҫутӑк ҫатӑк пурӑнмалли вырӑн ҫук. Вара шкафсенче пушӑ ҫак хутман сивӗ пӳртсенче вара комнатсенче пурӑнса общежити вырӑнне пурӑнаттӑмӑрччӗ. Общежити пурнӑҫне ҫитмен. Шкаф, шкафра ҫывӑрса. Шкафра ҫывӑраттӑмӑрччӗ вара. Выҫӑ, эпӗ мар вилнӗ, ун теприсем халӑх ҫапӑк пулнӑ. Ну, эпир вара пуҫалса Тарӑхса ҫӳремен. Питӗ хастар ҫынсем пулнӑ. Хамӑр ҫын искусствӑна ӗнтӗ питӗ юратса вӗреннӗ, савӑнса пурӑнаттӑмӑрччӗ. Может, пулас вӑл, может, питӗ телейлӗ эп ҫӗре килсе лекрӗм. Хам юратнӑ ӗҫе, хам юратнӑ мӗн пек ӗҫпе ӗҫме пуҫласан, чӑна вӗрентӗм. Вӑл маншӑн питӗ пысӑк ҫут ҫанталӑк парни пулчӗ. Вӗренсе тухсассӑн эп тӳрех шкулта пӗр ик ҫул ӗҫлекенӗм те хам ӗҫпе ӗҫле пуҫларӑм, искусствӑпа. Графикӑпа, живопиҫпе ӗҫлетӗп Ик кутӑрса ҫитченех ҫав ӗҫпе ӗҫлесе курнӑ. Мӗне калмалла, чӑвашла ӗнтӗ пулӑ шыва лекнӗ пекех эп телейлӗ пулнӑ. Телейлӗ ҫын. Кайран вара ӗҫлесе пурӑнтӑм. Телейлӗ ҫын тесе шутлам те хамах ӗнтӗ. Лайӑх пурӑнтӑм, ӗҫлерӗм. Искусство мӗнеккине ӑнланса илес терӗм. Мӗн вӑл графика, мӗн вӑл живопись, мӗн вӑл культура. Вообще чӑваш халӑх культури. Ҫавсем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренсе пырса кӑтариччен вӗренетӗп. Питӗ тӗлӗнмелле пала. Культура тени. Эп хача пек ӑнланатӑп, ӗлӗкех пек ӑнланнӑ ӗнтӗ. Культура вӑл национальный япала, национальное явление теҫҫӗ. Халӑх пур, ун культури пур. Халӑх ҫук та ун культури ҫук. Вӑл интернациональный текен сӑмахсене питӗ эп килӗшесех мар. Вӑл национальный япала. Вот. Хуть те мӗнле халӑхӑн та хӑйӗн мӗнӗ пур, менталитечӗ пур. Тавра курӑмӗ, ӑна космогони теҫҫӗ тӗнчене ӑнланни ҫав хӑйӗн пур ӗнтӗ. Ҫав тӑрӑх вӑл ун искусствине аталанса пырать иккен. Ӑна ӗҫленӗ май, хам ӗҫпелен ӗҫленӗ май ӗнтӗ, ӑсталӑха ӳстерсе пырасси вӑл ҫак хам ӗҫпе лайӑх ӗҫе, ӗҫе лайӑх туса пырас пирки вӑл мӗнле каламалла Культурӑна вӑл ҫав наука енӗпе шутарнӑ те пулать пуль вӑл. Пӗрре научный енӗпелен пӑхса аталанмалла пуль тепӗр культурӑна тоже. Вот. Вот живопиҫе, графикӑна. Унта туйӑм лайӑх туйни кӑна кирлӗ мар-ха. Ҫын лайӑх туять, пӗлет, курать тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата вӗсен пуҫне пӗлмелле. Меслечӗсене. Унта пӗлмелле питӗ пысӑк ытти наукӑсем нумай пӗлес пулать. Калӑпӑр, психологи, оптика, хими, физика, медицина унта томне лайӑх пӗлес пулать. Тата ытти, ытти те тем те пӗр. Истори те пӗлмелле. Ача пӗтӗм наукӑна вара пухса ҫавсене тишкермесӗр, ҫавсене пӗлмесӗр, ҫав енӗпе пӗртак пӗртак пӗлӳ илмесӗр малалла кайма ҫук иккен, ҫавна пӗлтӗм искусствӑра. Вот. Эпир хуть те мӗнле пулать, хама тунӑ чухне те ҫав хамӑна хамах ҫеҫ хам туйма шанса кӑна ӗҫлеме питӗ пӗртак хӑрамалла, пӗртак пӗлес пулать, пӗртак шутлас пулать, пӗртак виҫес пулать. Вот ҫав япала ман йӑлара пур вӑл. Мӗскершӗн эп ҫав хам ӗҫпе ӗҫлеп-ха те. Ачисем мӗнле ӗҫлет пуль те, эп хам ӗҫлеп ҫав пек. Тӗнчене ҫак хамӑн пурнӑҫа, эпир пурӑнакан пурнӑҫа лайӑхрах пӗлес тетӗп. Мӗн вӑл пире курни, видени те чурса калать. Тӗнчене курни, ӑна курма пӗлни, культура видени теҫҫӗ. Ҫавсене пӗлмесӗр питӗ аталанма йывӑр иккен. Пире ӗлӗк паман, патша вӑхӑтӗнче, халь пӗр комисси вӑхӑтӗнче те, халь те эпир ҫав енӗпелен халӑха ҫав пек мӗнле каламалла ҫав енпелен ӑс-тӑн парасси, ҫав енпелен пӗрле халӑха вӗрентесси пирӗн пока каялса пырать. Вот культура видени теҫ. Мӗнле курмалла, мӗнле илтмелле сасӑсене. Вот халь учёсем калаҫмалла академире. Чылай кӗҫпӗрсем калаҫҫӗ. Этемӗн унти куҫӗ пур та, но курмасть теҫ, тӗрӗс курмасть. А хӑлхи пур та, илтмест теҫ. Пур япалан та вӗренмелле иккен. Пӗлмелле. Халӑха вӗрентмелле. Ҫав япала. Ну, ӗҫлерӗм эп, ӗҫлерӗм, нумай япаласем. Пӗр 25 000 графический листсем тунӑ ӗнтӗ. Черно-белые. Цветной тонна пур ӗнтӗ, тӗспе тунисем те. Унта кӗреҫҫӗ. Кӗнеке иллюстрацисем, унта журнальный рисунксем те кӗреҫҫӗ, ытти ӳкерчӗксем те кӗреҫҫӗ. Тата кунсӑр пуҫне пӗр 10,000 яхӑн карикатура ӳкернӗ. Эп карикатура ӳкерме пит юрататтӑмччӗ. Эп халь юратап ҫав ӗҫе. Калама ҫук питӗ вӑйлӑ юратап хам графика ӗҫне. Ну, ҫав вӑхӑтрах живопись те мана кӑсӑклантарать. Вот. Вара кӗсье шутлатӑп. Эпӗ веҫ ҫав графика енӗпе ӗҫлесе ӗмӗр ирттерме пултарнӑ пулӑттӑмччӗ те. Анчах та мӗн иккен вӑл пӗрмай ӗҫлесе лармашкӑн график май ҫук. Этемӗн сывлӑхӗ ҫитеймест. Графикпа ӗҫлет хускалмасӑр лармалла пӗр вырӑнта. Питӗ пӗчӗккӗ япаласене, детальсене унта кӗске тунӑ чухне аж чӗтреме те юрамасть. Вӑл сывлӑха питӗ сиенлӗ. А живопиҫпе ӗҫленӗ чухне ҫав япала ҫук. Унта пысӑк утса ҫӳреме лекет, унта движени пур. Движени пулсан сывлӑх та пулать, сывлӑх пулать. А ҫав та пур унта, ҫапла унта шутласа пӑхсассӑн историне аса илес такая. Чи вӑйлӑ графиксем ӑна. Плепер, плепер, графиксем бай плепер. Дарьер, это, это, это команда Дюрер, да. Даже даже Библия Гергени. Вот. Тоже французский художник. Вот. Асем нумай пурӑнман. Мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ питӗ йывӑр пулнӑ, график ӗҫлесе пурӑннӑ пирки. Вот. Ҫав вӑхӑтрах пире тӗрӗс каласа вӗрентнӗ пулсан, вот движени кирлӗ, движенисӗр пурнӑҫ пулмасть, ӗҫтем тухмасть тесен, эпир ӗҫлет урӑхларах пӑхнӑ пултӑр, пултӑр хамӑр ӗҫе. А ҫак движени тенӗрен Хускалу тенӗ, чӑвашла хускалу пулать Халь паянхи кун те пӗтӗм тӗнче, тӗнчери изобразительное искусствора икӗ пысӑк проблема халь. Пӑхса тухаҫҫӗ, ҫавсене ҫавсен ыйтӑвне татса парасшӑн. Икӗ проблема. Пӗрремӗш проблема вӑл предметизаци есть. Предметизация. Мӗн вӑл предмет? Иккӗмӗшӗ вӑл гравитациозность. Мӗн вӑл гравитаци, то есть хускалу, движение, мӗн япала. Ҫав япаласене изобразительное искусствӑра пӗлмелле иккен. Вот. Ҫав вӑл проблема пулать. Ку ӗҫ пирӗн научная деятельность, академи художествен ытлашши ҫавӑрса пӑхма ҫак япаласене, ҫав проблемӑсене. Вӗсене хамӑр инициатива ҫеҫ, хамӑр художество хӑйсен мӗн пӗлен таланчӗпе ҫеҫ интуитивно пӗлсе, ҫавна ӗнтӗ пӗлсе аталантарса пынӑ. Калӑпӑр, ҫул каялла Веласкесем, Рембрандтсем ҫав япала ҫинчен шутланӑ иккен, питӗ вӑйлӑ шутланӑ. Ҫав гравитаципе предметизаци пирки ҫав енпе чылай пӗлӳ тунӑ. Пирте Россия академийӗсенче Лешкапӑр Николай Иванович, Николай Иванович Фешин текенни ҫав ӗҫпе ӗҫленӗ. Вот. Академик художество халь тоже ҫав проблемсене сӳтсе яваҫҫӗ. Халӗ предмет Такой предмет пирки халь программа кӗртнӗ даже. Вот ҫав енӗсене эпир пӑхса тухмасӑр, ҫав енӗпе эпир ӗҫлемесӗр изобретательное искусство пулса каймасть ӗнтӗ вӑл. Вот. Тогда ҫав пирки каласа хӑвармалла, краскасем пар пирӗн питӗ мӗн питӗ час тӗсене ылмаштараҫҫӗ. Не стойкость, стойкость краски халь ҫук. Хотя бля имитацисем халь шутласа тупнӑ. Хӗрлӗ вырӑнне ӗнтӗ хӗрлӗ имитаци, кӑвак вырӑнне кӑвак имитаци, чӑн-чӑн краскӑсем питӗ хака лараҫҫӗ. Сӑрӑсем. Сӑрӑсем. Вот. А сен тумашкӑн тумашкӑн питӗ хака ларас пулчӗ, чӑнах Ӗлӗк вӑл Пӗр тюбик белила калпӑр пӗр ҫӑкӑр хакӗ, пӗр буханка ҫӑкӑр хакӗ. Халь пӗр тюбик белила илес тесен пӗр 20 бутылка. Ҫур буханка хлеб ҫӑкӑр тасмать. Тасмать. Очень мле хакласа таркан япала. Тата мӗнле калмалла? Халӗ ӗнтӗ пирӗн рыночная экономика те пӗр. Рыночная экономика, политика ӗнтӗ вӑл, политика. Халь ҫак политикӑна кура пирӗн изобразительное искусство вӑл хӑйӗн паллӑ приоритетный ну, вырӑн йышӑнма пултараймасть. Халь вӑл ҫук, халь вӑл пӗтсе пырать, халь вӑл чакса пырать. Киле мар вӑл, пӗтӗм тӗнчипех ҫав пек ӗнтӗ халь. Пӗтӗм тӗнчипех ҫав пек. Вот халь ҫав япалана эпир ӗнтӗ хоть темле тӑрӑшасшӑн та ӑна эпир ӳстерейместпӗр ӗнтӗ. Вот. Май ҫук пуль. Капӑр художникӗн пурлас тесен ун укҫа ӗҫлесе илмелле, ҫимӗҫкӗн ӑна укҫа кирлӗ. Вӑл вара ытти ҫӗрте ӗҫлет, е педагог пулса ӗҫлет, вӑл тепӗр ҫӗрте ӗҫлет, ун пек укҫа тӑвать та, кайран вара вот тупса, тупса килте, килсе, мастерскойне килсе картина тӑвать. Ун пек искусство тума май ҫук. Вот тӗрӗс калас пулать, тӗрӗс каламалла пирки. Искусство ӗҫлес тесен кунӗн-ҫӗрӗн хӑвӑн ӗҫпе ӗҫлесе ирттермелле. Чӑваш хӑв ӗҫпе ӗҫлемелле. Вот. Вӗресшӗн ҫын вӑл кӑнтӑрла кӑна ӗҫлемест-ха вӑл. Вӑл ҫӗрле те, ҫур чухне те вӑл ӗҫлет. Ун пуҫӗ ӗҫлет. Ҫав енӗпе, ҫав проблем пирки. Вот. Алиш Менделеев ҫӗрле тупнӑ хӑй Тӗлӗкре. Тӗлӗкре тупнӑ. А ҫав пекех куда искусство ҫав пекех. Вот. Ун пек ӗҫлемешкӗн пирӗн пока май ҫук-ха пока. Май ҫук пек ӗҫлемешкӗн. Вот тем пирӗн искусство аталанса пыраймасть ӗнтӗ. Халӗ Елена чарӑнса пӑхсан та паллӑ. Халь чӑвашра пирӗн иллюстраторсем те кӗнеке иллюстрацисемпе халь тумаҫҫӗ. Кӗнеке иллюстрацисем пурте халь фотографи ҫеҫ парса тӑраҫҫӗ. Вот. Журналсен ҫав пек изобразительный енпелен, ӳкерчӗксем тунӑ енпелен илемлӗхе пӗтсе пытать, пӗтсе пӗтсе пырать. Только оформительская была. Калӑплӑ илемлех те, ҫавна вара фотографийӗм та пуртех, или пуш-пушах. Вӑл питӗ начар япала. Ҫын вӑл аталанса пымалла пур енӗпе те. Я курас япалана курас те каларӑм ӗнтӗ. Пӗр япалан илемне туйма пӗлмелле. Лайӑххине сӑнамалла, начаррине чиркеме пӗлес пулать. Вот мӗн лайӑххипе начаррине пӗлмелле тем. Унсӑрӑн пирӗн культура аталанса каймасть. Культура текенни ҫав ӗнтӗ вӑл. Ӳссе пыни, тӗнчене курма пӗлни. Лаврский каласан определение действительности средствами изобретательного искусства вещи. Вот. Тогда мӗн каламалла ун пирки? Ҫав наци культури пирки те каларӑмӑр эпир, наци культура вӑл хоть те мӗнле халӑхӑн та ҫав мӗне тӗпӗ вӑл хӑйӗн менталитечӗ, чӑвашлӑх хӑй авалтанпа мӗнле аталанса пыни, ҫав туйма мӗнле мӗнле туять вӑл, мӗнле тӗссене юратать, ҫав мӗнле ӗнтӗ мӗнле краскасемпе, сӑрӑсемпе вӑл хӑйне, хӑйӗн тумне, хӑйӗн ҫул йӗркине илемлетет. Вӑл тӗс, вӑл тӗс, сӑрӑ. Вӑл сӑрӑ мӗнле килет? Аталанса илмелле вӑл ҫут ҫанталӑкра килет. Ӑҫта пурӑнать ҫын, мӗнле тӑрӑхра пурӑнать, мӗнле даннӑсем ҫут ҫанталӑк илемӗ мӗнле илем килет часӗнче пӑхса вӑл этем хӑйне илем килет, хӑйӗн культурине тӑвать ӗнтӗ. Ҫавна каласа хӑвармалла ӗнтӗ. Вот. Тата мӗскершӗн каламалла ӗнтӗ унта. Истори пирки каласан хамӑр паллакан ҫынсене те, эп хамрен те художниксенчен, паллӑ художниксенчен вӗреннӗ пӗртак хам ӗҫлекен машкӑн мӗне те картин ӳкермешкӗн Никита Кузьмич Вершков пулнӑ пирӗн. Питӗ пысӑк ӑстаҫӑччӗ вӑл. Халь ӑна ун ӗҫне питӗ халӑх юратать. Евгений Ефимович Бургулов, вот. Иван Трофимович Григорьев, Павел Григорьевич, Савушкин Григорьев, ачасем вӗрентнӗ. Вот. Вӗсем питӗ ӑста та йӗркеллӗ, чаплӑ художниксем, сӑнарҫӑсем пулнӑ. Вот. А тӳркетен те ҫавсем пирӗн ҫавсемпе пӗрле ӗҫлесе вӗренсе ӳсмешкӗн вӑл питӗ пысӑк ҫынна пулӑшать. Эп халь кашни вара шутлатӑп. Вот пӗр-икӗ хоть ик-виҫ эрне те пулин эп хам пурнӑҫра вӗренсе ӳснӗ пулассан, калпӑрка паллӑ тӗнче художниксен мастерскойӗнче калпӑрка Рембрандтпа Веласкес патне вӗреннӗ пулассан мӗнле тата усӑ пулатчӗ вӑл. Вот калпӑр кӑшпӑр сӑмахсем итлет те, вуласа пӗлен те, калпӑрка Веласкес мӗн каланӑ искусство пирки, Рембрандт мӗнле пирки сӑмах мӗнле каланӑ искусство пирки. Сейчас вара калама ҫук питӗ пысӑк пулӑшаҫҫӗ. Пулӑшаҫҫӗ, халӗ пулӑшаҫҫӗ. Вот. Ӑҫтан пурин те пӗлсе тӑрать. Искусствӑра эпир пӗлменни питӗ нумай юлать. Эпир питӗ кӗске иккен вӑл. Вот саккунла ҫитрӗм те саккунла ҫул часах ҫитеп. А пӗлменни тем чухлех тӑрса юлать. Вара хама хам шутлап, ҫук иккен, веҫ пӗлес текеннине пӗлсе ҫитереймерӗм. Ну, чылай пӗлтӗм ӗнтӗ, чылай пӗлтӗм. Кӗҫтевар савлап, ун чухлӗ пӗлтӗм-ха тесе. Ытти ҫынсем ҫине пӑхап та, ыттисем вара ун чухне пӗлеймеҫ. Вот. Ҫамрӑксен класс килет те. Вот калама та ҫав питӗ ансат мар вӑл класс ҫынсене вӗрентесси ансат мар. Я пӗр, пӗр ҫамрӑк художнике каларӑм та, килсе пӗр калам-ха мӗн пӗлнине, сан каласа хӑрам терӗм те. Леш аллӑ ҫулта иртнӗ. Итлерӗ, итлерӗ, итлерӗ те пӗр ҫур сехете каларӑм. Ну, терӗм, малашле калӑп терӗм те. Ҫитсе ытлашши каласан ҫӳретӗп. Какой ҫитсе каласа ҫӳреме тет. Я ведь нимӗн те ӑнланмарӑм тет. Нимскер те ӑнланмарӑм тет. Вот ӑнланма йывӑр иккен. Вот кашӑкпа пӑтса ҫӑварпа ҫӑварне яр ҫынна ҫитесе, ӑс ҫиеймест. Ҫиме пӗлмелле иккен. Вот хӑй ӗҫлемесӗр, хӑй курмасӑр, хӑй пӗлмесӗр ӗҫе тума йывӑр иккен. Ҫапах та искусствовед пирӗн миҫе пин искусствовед, мӗн искусствовед пирӗн, искусство пӗлекенсем, пӗленҫисем те. Вӗсем пурте попугайсем пек таҫтан вӗренсе килнӗ, илсе илтнӗ тесе, тӑнна илнӗ тесе шутлаҫ, о, ку лайӑх пулать тесе уже пӑхса тухаҫҫӗ ҫынсене ӗҫӗсене. Вӗсем хӑйсем ӗҫлесе курнӑ пуласшӑн, хӑйсем пӗлнӗ пуласшӑн. Ат мӗнле пулчӗ, искусство пулчӗ. Калӑпӑр, Эжен Фроман тен пулнӑ. Вӑл хӑй те картина ӳкернӗ. И питӗ вӑйлӑ искусствовед пулнӑ. Вот. Тогда мӗнлеш Гильдебранд текенни, вӑл ученый пулнӑ, физик пулнӑ, чоптӑр мӗнле команди, оптик машине. Вӑл пит лайӑх усӑллӑ балсем туса парнӑ. А хальхи вӗсем лап та паллӑ искусствоведсене, ӗҫӗсене Мускав президенчӗ. Вӗсенчен пӗр таҫтах хӑв ертсе кайнӑ. Каялла пырать, пирӗн хыҫра пырать. Ну, пирӗн чӑвашра пур искусствовед Трофимов. Вӑл питӗ ӑслӑ нумай пӗлет. Вот, чухлать, туять. Пеки ҫук пока пирӗн пеки урӑх. Вот. Вот ҫав пек ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗҫ. Йывӑр ӗҫ питӗ ӗҫ. Искусство ӗҫӗ питӗ йывӑр ӗҫ вӑл. Ну, калама ҫук интереслӗ, тӗлӗнмелле лайӑх ӗҫ. Вот. Хам ӗҫе те эпӗ графика пулан питӗ нумай ӗҫлес килет те. Тушпа перо паҫнипе, туш, перо хутчине ӗнтӗ. У питӗ оперативный вид искусства каласшӑн. Унпа тем те ӳкермлать. Шухӑш кӑмӑла, туйӑма, аллегори те, истори те, портрет тума тем те тума пулать унпа. Вот. Ну, халӗ пӗчӗк пек перо, ӳкермелле перо. Халь сутма пӑрахрӗҫ. Халь ҫук. Ун вӑхӑт иртсе кайнӑ теҫҫӗ. Перо халь, халь перо кирлӗ мар, халь компьютер темскер. Вот. Ҫав япала пур халь. Ҫуласӑнып-ха хулалара тупать на Капӑр Шупашкарта или Мускавра ҫав пек чертежный кирлӗ пек инструмент перо. Перо деген тенде. Ҫук вӑл халь. Вот. Ҫав пек вӗсем пӑтӑрмахсем килсе тухаҫҫӗ. Вот. Тут тата пӗскерчӗ калмалла. Ман юлташсем пурччӗ. Вӑл ӗлӗк ҫав Митов текенни. Вот Митов пирки каласа пар. Ара, Митов пирки лайӑх ҫынччӗ ӗнтӗ, лайӑх ҫын. Ӗҫлетчӗ вӑл, академи пӗтернӗ. Вӑл шутлама пӗлекен ҫынччӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл час вилчӗ. Пӗр 30 ҫул калла вилчӗ ӗнтӗ вӑл. Ну, пӑртак ҫеҫ юлашки вӑхӑтра вӑл пӑртак хӑй ҫулӗнчен пӑрла пуҫларӗ. Таҫта урӑхларах кайма пуҫларӗ вӑл. Темскерле наци искусство тӑвап тесе, вот, наци искусствине тумашкан Ун пек ятарласа тума ҫук. Ӑна хуп пулас пулать, мастер художник. Хӑм пулмалла. Ӑна чунтан чӗререн ӗҫлемелле, мӗнле пӗлнӗ, мӗнле туйнӑ пек. Вот пулать сан наци искусстви. Ӑна ҫемӗ тӑвам-ха, кун пек пулсан лайӑхрах та, кун тӗрӗсрех пулать-ха тесе, тесе шутласа тума пуҫласан вара унта пулмасть пуль ун пек мала. Вот. Ну, мӗн каланӑ. Лайӑх калакан ҫинчен, аван ҫынччӗ, лайӑх ҫынччӗ. Вот. Вот. Ну, мӗн каланӑ ӗнтӗ. Тӑрӑшрӗ вӑл. Пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ, пӗрле курса калаҫаттӑмӑрччӗ яланах. Вӑл япаласене пӑхса статура пӑхса ӳкермест вӑл. Красикпа та жипире те статура ӳкермен пӑхса вӑл. Чутталка пӑхса ӳкермен. Вӑл только хӑй пуҫран пуҫран илнӗ. Ӑсӗ тупатчӗ. Вӑл, конечно, ҫав япала эп хаклантӑр ӗнтӗ. Пӑрах ҫителӗксӗр, пӑрах пурнӑҫран пӑрах вӗренмелле. Пӑртак чак пӑхса кӗрмелле. Ҫав мӗнле унта капӑрка ҫутҫанталӑкра мӗнле унта хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пур, ҫавсене тӗпчес пулать. Ҫавсене пӑртак ҫав пирки пӑртак килӗшнех мар ӗнтӗ. Вот. Натурӑран пырса ирмас. Эпир хамӑр пурнӑҫран пӑрӑнса каяссӑн ҫавна лайӑх туйса унсӑран тӗлӗнмессӗн йывӑр. Тата ҫавна каласа хурмалла ӗнтӗ тӳрех халь калаҫнӑ чух. Чӑваш культури терӗмӗр. Чӑваш культури вӑл чӑваш ӗнтӗ. Пӗр вырӑнта тӑракан япала мар ӗнтӗ. Пӗр вырӑнта тӑракан культура пуласси вӑл пӗтекен япала ҫеҫ. Йывӑҫ ӳсме чарӑнчӗ тӗк, ҫине туратма пӑрахрӗ пулсан, вӑл хӑрса пӗтет вӑл. Культура та ҫав пекех. Вӑл аталанса пымалла, ҫӗнелсе пымалла. Общественность калашле. А юлӑр тет тӗнче. Тӗнчен. Тӗнче тет. Ҫапах ним те айккатӑрса мар. Чӑваш халӑхӗ вӑл ӑна ҫут тӗнче туса панӑ чӑваш халӑхне, ун культурине туса панӑ. Ӑна аталантарсах пымалла. Вот. Ӳстерсе пымалла. Вара пӗр чӗре юлапӑр, вара пӗр пурлапӑр, вара халӑх вара пӗтмест. Если енчен эпир ҫав чӑваш культурине пӗтерсессӗн, халӑх пӗтет вӑл. Халӑх вӑл мӗн вӑл? Чунне пӗтерсен ӳте пӗтнӗ пекех вӑл пӗтет. Вот халӑх вӑл, чунӗ вӑл ҫав культурӑра вӑл, чунӗ. Дух теҫҫӗ урӑхла, ҫавӑн та пулать вӑл. Вот. Ӑна урӑх нимле те урӑхла ӑнланма май ҫук. Хотя бы ытлашка вот интегрированная глобализация темскер духовный мирленный тепӗр ытлашка вот пустое было здесь Пустой пек пулма пултараймастӑн. Однополярный мир тума май ҫук. Кирлӗ мар. Вот. Ҫав пек чӑна каласа хӑварас терӗм эпӗ. Вот культурный атлас пирки. Вот. Вӑл мӗн вӑл культура вӑл? Пирӗн халӗ Россия халӑх пирки калас пулсан, эпир ҫав многонациональный, нумай нациллӗ халӑх эпир Россия. Пирӗн пур халӑха та тытса хурас пулать. Пур халӑхӑн те культурине ӳстерес пулать. Унсӑр Россия вӑл пӗтет. Пӗтет. А пирӗн тӑшмансем мӗн калаҫҫӗ, тӑшмансем пирӗн пулчарӑм та пӗтермелле, понимаешь, ҫав пек услови калаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Капӑр ҫын капӑр аллинче пилӗк еврак пӗр аллинче. Каждый пӳрни вӑл пӗр наци. Ҫавна пӗтерсе ҫав пӗрлештерсе вӑл колоточки тӑрсулать. Ун пек Россия пек пурӑнма пултараймасть вӑл. Вот. Ман ҫав политика ман кредо те пӗлӗннӗ. Вот. Эпир пурте пулмалла. Тутар те, еврей те, вырӑс те, чӑваш те, мари те пурте пулмалла всем. Пурте наци аталанса пымалла. Мӗнле пуласси ҫирӗп пулать. Россия та тепӗр ҫирӗп пулать. Ҫирӗп пулать. Вот. Урӑхла май ҫук. Отча политикӑна питӗ нумай жестка хирӗҫлет хирӗҫлет. Вот. Кам хирӗҫлетнӗ? Паллах ӗнтӗ вӑл. Пир тӑшман вӑл. Юрамас башкан. Ушла-ушла башкан. Ача вӑл питӗ тарӑн та питӗ команды йывӑр шухӑш мар. Вот. Ҫапах эпӗ эп хам чӑваш мана пулса ҫуратнӑ тӗнчене. Вот чӑваш пулас пулать. Лайӑх чӑваш пулас пулать. Вот. Мухтас пулать чӑваша. Вот эпир начар тӗк эпир кам начар? Мӗншӗн начар пулас Эпир хамӑр начар значит. Пирӗн хамӑра юсас пулать. Эпир хамӑр ӳсмелле. Ӳссе пымалла. Вот вӑл ман пӗле. Унтан пур халӑхпа та чӑвашсем мирлӗ лайӑх пурӑнас теҫҫӗ вӗт-ха ырӑ пурӑнас теҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс политика. Эпир пур халӑхпа та мирлӗ пурӑнмалла, ҫапӑҫса пурӑнмалла мар. Эпир лӑкӑш партийӗ ҫапӑҫтарса тӑраҫҫӗ Ан пек политика тӗрӗс мар вӑл. Вот. Питӗ хӑраҫҫӗ эпир мирлӗ пурӑнасран. Халь ӗнтӗ миҫе ҫул ӗнтӗ эпир халь хамӑр выставкӑсем пӗлен, хамӑр картинсем пӗлен эпир ялсене питӗ сахал тухса ҫӳретпӗр вӗт. 20 ҫул, 30 ҫул тухман та. Тухсассӑн та ӑна игра тухрӑм та ӑна хамӑр выставкӑсемпе. Ҫунтарса картинсем вӗҫ. Пӗр тӑват ҫул кала Израиль районӗнче. Вара веҫ чунса кашкарчӗ. Мӗн нумай. Султане тупнӑ электрический ток пирки теҫ. А кам шырса тупнӑ, кам доказать? Ним доказательства ҫук. Вот мы хытлаҫҫӗ. А Красовского мне высокий ҫунтарса ҫунам. Шӗпӗлерӗ. Ача ялсем пулса иртеҫҫӗ. Начар ялсем. Вот. Тата начарри пирки мӗн каламалла? Чӑваш хулинче, университетсенче пысӑк патшалӑхӑн правительство учрежденийӗсенче, пӳлӗмсенче, ҫурчӗсенче картинсем пулмалла, скульптурӑсем пулас пулать, панносем пулмалла унта. Капӑр исторический факультетра мӗн пулмалла пӗр пӗр вӑтӑр-хӗрӗх Панно историйӗн пӗлен ӳкернӗ палсем чӑваш истори пирки. Пӑлхарпа. Пӑлхар пирки. Пӑлхар поселок пирки. А пӗрре пӑла ҫук вӗт. Пӗрре пӑла ҫук. Вот. Художественный пӗр ҫав хамӑр выставка тӑвас тесе ҫеҫ ӗҫлеместпӗр вӗт. Музей валли, выставка валли ҫеҫ ӗҫлесе пурӑнмастпӑр эпир. Эпир пӗтӗм халӑх культуришӗн ӗҫлетпӗр. Пӗтӗм культура искусство. Изобретательное искусство Пӗтӗм халӑх валли тунӑ япала. Унта пурте кӗреҫҫӗ унта. Тум та, капӑр сӑн-пит те, архитектура та унта кӗрет, скульптура та кӗрет, халӑхӑн парсине илемлетесси те. Унта тем те пӗр кӗрет. Вот. Пӳртсене илемлетесси, интерьер, экстерьер теҫҫӗ. Часом пурте кӗреҫҫӗ унта. Кирилла хунӑ вот пӗр пӗр мӗне хуса кӗреҫҫӗ мӗне каран юбилей выскан туда ӗҫ пӗтнӗ карамар ҫав закрыт. Ара пӗтсе унӑн пек юрмасӑн те вӑл. Вот ҫав пирки пирӗн пӗртак пуҫлӑхсем пӗртак ӗҫлемелле. Вот. Вӑл искусство пулмалла, хоть темле искусство, театральное искусство, литература да, приоритетный пулмалла. Приоритетный, то есть халӑха кирлӗ пулса тӑмалла. Вот. Я ҫав пек калатӑп. Амӑр тӑсма калап пуль. Тӗрӗс. Вот я вот ҫав пек чӗнтӗм. Вот ҫав пирки шутлап, ҫав пек. Вот. Малашне малашнехи пирки шутлап деп хам паянхи пурнӑҫ пирки мар, эп пурнӑҫ терӗм, эп лайӑх пурӑнтӑм, маншӑн мӗн кирлӗ урӑх. Телейлӗ ҫын. А мӗнле пурнӑҫ малашне пирӗн ачасем, ҫамрӑксем мӗнле пурнӑҫ? Вӗсем чӑвашла калаҫма мазкассин вӗт-ха мӗн мӗне пӗлтерет вӑл? Чӑвашла калаҫма мазкани. Вӗсем тымарне ҫемпе касса пӑрахса ҫем пек искусственный ӳстерни ҫеҫ пулать вӗт вӑл. Вот. Ҫын ҫын та тымарне хӑй ҫухатмалла мар. Он культурне ӳстерсе пымалла вӑл. Вот ҫав япала пирки нумай каланпа ҫавӑн пирки калаҫаймастпӑр ӗнтӗ. Я вам художник та картина ӳкерес пирки нумай калаҫӑпӑр ӗнтӗ. Вот халь эпӗ пӗрчӗ ҫитрӗм те чылай япала хам, хам ҫӗре. Мӗн вӑл тӗс? Цвет тӗс. Мӗнле ун значени, мӗнле ун вырӑнне картин тунӑ ҫӗрте. Ҫавсене пӗлмешкӗн питӗ йывӑр. Калӑпӑр пилӗк-ултӑ ҫул институтра вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫав япаласене ҫавсене пӗлмешкӗн май ҫук. Ун чухне институт пӗтерсе хыҫҫӑн, диплом илнӗ хыҫҫӑн пӗр процент или ҫур процент ҫеҫ пӗлӗве илме пулать искусство пирки. Тепӗр 99 процентне пӗлессине ӑсталӑх ӳстерес пирки но только ӗҫре ӗҫлесе тар юхтарса, пуҫа ҫавӑрттарса ӗҫленӗ чухне ҫеҫ тупма май пулать иккен. Халех ток каларӑмӑр, тӗс вӑл, мӗн вӑл тӗс? Тӗс вӑл волна, хум. Хӑйне вӑл тӗс хумне парса тӑрать. Каждый тӗс хӑй сӑрӑ хӑйӗн тӗсне хумне парса тӑрать. Пӗри ун пек волна, тепри ун пек леш хум ӗнтӗ. А все тытмашкӑн пирӗн леш мӗне антенна пек эпир пирӗн пуҫ тытать, тӗсне тытма пӗлес воспитани кирлӗ. Ӑна хӑнӑхмалла-ха. Ӑна пӗр кун тума май ҫук. Ӑна художество физиологически те пулмалла-ха пӗлмелле. Пире мӗнле вӗрентсе кӑларнӑ пире, вӗрентеҫҫӗ, Иисус пире мӗнле вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Вот ҫапла ҫапла ӳкермелле, ҫапла натюрморт, ҫапла натура ӳкермелле, ҫапла ҫапла вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. А пурнӑҫра кун пек мар. Этем физиологи совсем урӑхла курать. Этем куҫӗ. Этем куҫӗ фотоаппарат пек курма пултараймасть. Кинокамера пек курмасть. Урӑхла курать вӑл. Ун мӗне калама физиологический ограничени пур. Унӑн мӗне пур? Чикки пур. Капӑр ҫын пӗрре палаҫи патпасан пӗр пӗр заходпа, пӗр пӗрре пӑхӑнчӳре. Вӑл тӑватӑ-пилӗк элементсӑр урӑх туланса илеймест, кураймасть. Калӑп ҫын куҫне пӑхас пулсан, ҫын питне пӑхас пулсан. Вӑл икӗ куҫне пӗрре пӑхса ӑнланса илет те, икӗ куҫне. Сӑмсине тата йӑлахине курма пултарать. Ытти пайсем вӑл вообще курмасть. Ҫӳҫсе те Ҫӑварне калпӑр хӑлхисе, мӑйсе вӑл курмасӑр тӳре. Ӑна курас тесен вӑл иккӗмӗш заход кирлӗ. Ботинкисем мӗнсе курас тесен вара виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш заход кирлӗ. Тем ҫитӗрлӗ заход кирлӗ. Ӑна калаҫҫӗ литературщина теҫҫӗ. Или просто графическая карта пек пулса вара. А живопись пек вӑл мар. Живопись вӑл литературщина та мар вӑл, географическая карта та мар вӑл. Вӑл пӗр заходпа виҫ курса туйса илмелли элемент туса парать живопись. А ҫакӑн чухлӗ вӑл ан пирки халь ӑҫта халь вӗрентеҫҫӗ? Ӑҫта вӗрентмеҫҫӗ? Ниҫта никам та калмасть ун пирки. Ун пирки хӑвӑн ӗҫлесе только хӑвӑн ҫеҫ пӗлес пулать. Вот. Ҫав пек тӑваҫҫӗ художсем. Вот. Тата нумай калам пулать. Вот гравитаци пирки пӗр калчӑр пӗр ӗнтӗ гравитаци пирки. Вӑл гравитаци пирки калас пулсан пӗр виҫ кун хушши каласан каласа пӗтерейместӗп. Вӑл ҫав пек кӗнеке ҫырма пулать, ҫырма пулать пирки. Карчин вӑл капрӑкӗ ҫав пек карчин тейпӗр ӗнтӗ. Вӑл космосӑн пӗр пайӗ ҫеҫ, кусочек, пӗр лаптӑкӗ, саплӑкӗ. Ҫав космос лаптӑкӗ картинӑран пулас Унта вара пӗтӗм космический, механический законсем вара унта ӗҫлеҫ, ӗҫлемелле. Ӑна гравитаци туртӑм ӗнтӗ вӑл гравитаци. Хускалу. Ҫав хускалусем унта пурте пур. Ҫавӑнта картинӑра. Акӑ пӗр космоса пӑх-ха космоса ҫӳрелле. Пуҫа ҫӗклесе унта хӗвелӗ ҫаврӑнать, уйӑхӗ ҫаврӑнать, ҫӗрӗ ҫаврӑнать, галактика пурте ҫаврӑнаҫҫӗ. Пӗри те пӗр ҫӗрте тӑракан япала ҫук. Пӗр ҫӗрте тӑрать-тӑк, вӑл пӗтет. Рибешӗ тоже пекех, репш тоже пекех, графика тоже пекех. Унта пӗр-пӗр элеменчӗ ун пӗр вырӑнта тӑрать пуласшӑн, ун гравитаци ҫук пуласшӑн, ун хускалӑвӗ ҫук пуласшӑн. Вара вӑл жить пулмасть. Вӑл графита пулмасть вӑл. Вара пӗтет вӑл. Пӗтет. Вот. Ҫав япала пур та. Ача вӑл ӑна урӑхласан ӗнтӗ космические законы, космические, космические механизмы ҫак мӗнте картинсенче пур вӗсем. Капӑр кунта вара калаҫҫӗ ҫав мӗнле комета Галлея 78 ҫултан пӗрре ҫаврӑнатчӗ пирӗн галактика ҫав та пур теҫҫӗ. Ҫав та пур. Ҫав пек йывӑҫсем те пур. Ҫав пек йывӑҫсем те пур унта. Ҫак живопиҫе. Вӑл калама ҫук питӗ тарӑн вӑрттӑнлӑх унта. Вот. Калрӑкӑ от пӗр художнике пӗр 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 Веласкеса он полици ҫинче краски краска хуракан сӑрлӑ хуракан мӗне хӑви ҫинче. Пурте виҫ краска ҫеҫ пулнӑ, виҫ тӑватта. А вӑл ҫав гравитацие тупма пултарнӑ. А Рембрандтӑн вӑтӑр краска сӑрӑ. Халӗхе япала ухлама япала Методсем, майсем те питӗ тӗрлӗ. Вот. Хӑйӗн концепци текенни пур ӗнтӗ. Тӗп шухӑшӗ хӑйӗн художникӗ пулмалла. Тӗнчене мӗнле курасси, мӗнле ӑнланасси, мӗнле ӑнла мӗнле чӑнла вӑл ӑнланса ҫав пек тесе калама пултарасси хӑй изобретение искусствӑра. Очень япала пирки нумай шутлама лекет. Вот. Пирки каласа пӗлмеччӗ, веҫех пӗлнӗ, питӗ нумай калама пулать пирки. Кам япала пирки. Вот. Натура, натура пӑхса гербе тет-ха. Пирӗн натурна ӑна ытлашши пӑхӑнса хӳтермелле мар. Ӑна натура хӑй тепӗр произведени. А художник вӑл хӑй тепӗр произведени тӑвать вӑл, хӑй тепӗр япала тӑвать. Ҫапах та пирӗн хӑш-пӗр натурна веҫех пӑхӑнмалла мар. Хӑш-пӗр вӗренмелле, хӑш-пӗр ухлатса, якатса тата лайӑхрах тумалла натурӑран. Хӑш-пӗрне пӗрак пӑхӑнмалла текен. Вот калаҫнӑ каламалла, натура дура, А художник молодец теҫ. То есть пурне те пӑхӑнма кирлӗ мар. Хамӑр ҫав тӑрса калаҫмать. Ну, натурно пӗлни, ӑнланни вара питӗ кирлӗ. Вот. Ӑнланмас тупмассӑн, чуть ӑнланка. Эсӗ ӑнланасшӑн мар пулассӑн. Тавлашни питӗ усси ҫук пуль. Тавлашни ӗҫленин усси сахал пулать. Вот. Ӗҫ пек шутлатӑн тет. Тогда ҫинчен каласа парас ӗнтӗ. Юлташсем пирки эп калап. Хоть чӑваш, хоть вырӑс, хоть тутар, хоть темӗнле пултӑр. Вӗсем пурте пӗр пекрех. Лайӑххи пур, лайӑх ҫын пур, начар ҫын пур. Тӗрӗс ҫын пур, ултавҫӑ пур. Эп-ха вот поэтсем килӗштереп, ҫӗнӗ лайӑх поэтсене. Вӗренсе поэтсем ҫав тери суйма юратмаҫҫӗ. Эпӗ те суйма юратмастӑп ӗнтӗ. А суйма ҫынна юратап эпӗ. Тӗрӗс ҫынна. Халӗ пӗр хӗр каялла шутларӑм та Ман чи ҫывӑх юлташсем пӗр 15 ҫын мана питӗ хытӑ улталарӗҫ. Кулап та. Мӗскер вӑл? Вӗсен айванлӑхӗ-и вӑл? Вӗсен чеелӗхӗ-и вӑл? Конечно, вӗсен мӗн вӑл? Айванлӑх ӗнтӗ вӑл. Вот. Я вара уже ҫиленсе ҫӳреместӗп. Просто пӗрре каласа хурап та лайӑхланаҫ. Ӗҫӗ пӗтнӗ. Вот. Ҫав пек нумай пуҫласа карчӑка. Вот. Ҫынсене шанма ҫук. Вара каларӑм та пӗрне, пӗр Маринский художник калать, какой ҫынсене шанма ҫук тет. Хӑна шанма ҫук тет. Халь хама хама шанма ҫук, юрамасть тет. Халь хама шанма пӑрахрӑм тет тет. Ман та хама хам шанма пӑрахмалла пуль терӗм. Ну, ӗнтӗ шел. Ара, ҫав Владимир тете. Вот ӗнтӗ эп чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ача, Патӑрьел районӗнче, Кивӗ Ман атте платник пулнӑ. Анне ӗнтӗ больницӑра ӗҫлесе медсестра. Вот асанне, кукамай ӗнтӗ пулман, асаттепе кукаҫи ӗнтӗ пулман, пӗлмеп вӗсене эп. Пирӗн ӗне мӗн пӗчӗкрен килте Тӑван Атӑл, Ялав, Капкӑн, Ҫав ӗнтӗ коммунизм ялавӗ, хаҫат-журналсем ҫырӑнса илетчӗҫ. Мана ӗнтӗ вулама юратнӑ ачана ялав тесен эпӗ ӑна тӳрех вуласа пӗтереттӗмччӗ. Вара тепӗр уйӑх кӗтесси маншӑн вӑл чӗр тамӑкчӗ. Кӑҫан тепӗр номерӗ килет, кӑҫан номерӗ килет. Вот вара ҫав журналсенче калавсемсӗр пуҫне эп питӗ кӗтеттӗмччӗ сирӗн ӳкерчӗксене. Вот, сирӗн ӳкерчӗксем пӗрремӗш хут пӑхса эп тӳрех калатӑп, ӑнланманччӗ. Мана вӗсем темскер. Армак-чармак, темскер ним, ним ӑнланмалла мар япала пек туйӑнатчӗҫ пӗчӗк ачана. А кайран темскер илӗртме пуҫларӗҫ. Вот ҫав картинӑсем хӑйне евӗрлӗхе, унта авкаланчӑкӗсем, унта этем, этемпе юнашар яланах ҫут ҫанталӑк, йӑмра, шыв, хӗрарӑм, вӗсем тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ гармони унта. Тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ тӗссем, илемлӗх. Тата халь те ун пек никам та ӳкереймест. Вӑл вӑхӑтра эсир пӗччен, тӑр пӗччен. Кӑҫтан ҫуралнӑ вӑл ҫав сирӗн? Кӑҫтан вӗреннӗ эсир ҫавӑн пек ӳкерме? Кӑҫтан ҫавӑн тымарӗсем? Вот Олег Эскаль питӗ лайӑх шухӑш каларӑн. Питӗ лайӑх шухӑш ӗнтӗ. Ӑҫтан вӗреннӗ ҫав япала тесе. Ӑҫтан пулнӑ. Ӑна ӗнтӗ халяк эп паҫӑр каларӑм ӗнтӗ. Ман асаттен асаттешӗсем, асаннен асаннемӗшӗсемех хурса хӑварнӑ ген менталитет ҫав япала пур. Вӗсем шутлаҫҫӗ, кун пек япала илемлӗ, ку килӗшӳллӗ, а ку килӗшӳсӗр. Кун пек тумалла, а ку тумалла мар. Ҫав япала ман юнран те вӑл. Эп на хоть темле мана калаҫӑн та, ӳкер-ха вырӑс валли, вырӑс картин тесе, вырӑс чӗлхине уҫса паракан картин тесе. Ӳкеретесӗн. Ӑна ӳкерейместӗп. Ман чӑваш пулас пулать. Чӑваш пулмасан ман чӑвашла искусство тума май ҫук. Вот. Ӑна лайӑх пӗлмелле ӗнтӗ. Интернациональный текен ӗҫтешкер лапӑртаса ҫавӑн пек пулман та пулас та ҫук. Хоть темле хоть текен процесс илсе пӑхасассӑн. Вӗсен пур национальный. Вӗсен культури ҫавна пек витӗр курса тӑрать ӗнтӗ. Вот. Ҫав пек япала вӑл. Ну, ӳкерес пирки эпӗ эп хам ман вӗрен чухне, училищӗре вӗрен чухне те, унччен те эп ӳкернӗ пӗрмаях. Эп ман пӗрмай пилӗк пулнӑ, пилӗк текет оценкӑсем пулнӑ. Эпӗ ҫав урокра вӗренсе ларнӑ чухнех, улттӑмӗш классенче вӗренсе ларнӑ чухнех ҫав пек ларса ҫав пек картишӗ кӑрӑшпа ӳкерсе ларасчӗ. Питӗ кияла китем уроксем иртнӗ чухне. Учитель кап ярса ларчӗ пӑхатчӗ. Мӗн те пулать? Карчӑк, о, тӗрлӗ пулать, мӗн те кӗр. Вӑл учительский сказать, еще каласа учительский сказать, парочка тӗлӗнтеретчӗ пуль Ну, уйрӑлу ҫав ӗҫе юратни ӗнтӗ мал вӑл каларӑм ӗнтӗ, таҫтах пулнӑ. Эп халь те калама ҫук юратап ҫав хаман ӗҫсене ӗнтӗ. Ватӑлса пыни ҫав пӗтерет чунта пӗрак кӑшмукалатӑн те пулать. Вот хоть темле вӑхӑтра та хоть темле капӑр ҫын ӳссе ҫитнӗ вӑхӑтра хӑйӗн ун ӳкермелли мелсем, темисем пур. Ҫамрӑк ҫине вӑл ҫап-ҫамрӑк ҫине хӗрсене юратнӑ ҫине вӑл хӗрсене пӑхса, хӗрарӑмсене пӑхса юрас килет, вӗсен илемпелен киленсе, ҫавсен илемне курас килет. Ҫав ҫинчен нумай ӳкерес килетчӗ. Кӑра-пыра пурнӑҫа ларах пӗлсе ҫите пуҫтартӑм та хамӑр историне, хамӑр нушасене, хамӑр геройсене пӗле пуҫтартӑм та вара вӑрҫӑ ҫинчен ӳкере пуҫларӑм. Вӑрҫӑ ҫинчен историне ҫавӑрса пӑхрӑм. Волжский Булгарне ик-виҫӗ хут карӑм унта эпир. Унта эрне-эрнипе пурӑнаттӑмӑрччӗ. Унта лайӑх мӗн пур мӗн пур, гостиница пур та Булгар хулинче. Унта ушкӑнпа кастӑмӑрччӗ пӗр художниксем тӑваттӑн пилӗкӗн. Унта этюдсем ӳкертӗмӗр, фотографисем тӑваттӑмӑрччӗ. Тӗпченӗ. Унта пӗр пӗр ҫӗрте вара чавкаласа пӑхрӑмӑр. Эктер Ваҫҫипе, Эктер Ваҫҫи писатель вара чавӑрчӗ пӗр ҫӗрте. Лаштаевасем. Лаштаевасем. Укҫа тупрӗ. Оп, оп, чав та лихи, авалхи ҫиччӗ ҫул калла укҫа. Ӑсчахсем пирки, сӑварсем пирки, эпир сӑварсем хӗнтершӗн сӑвар халӑхӗ тепӗр. Чӑваш тени вӑл халь кайран тухса кайнӑ япала халь эпир сӑвар, булгар ҫынни, эпир булгарсем текеҫ. Лапитлах пӗлсе тӑратпӑр. Ну халь хӑлӑхсаран та хан делать. Чӑваш те чӑваш те кӗле пӗр эпир. Мӗн чӑваш эпир? Эпир сӑварсем. Вӑл пир истори, унта пирӗн мӗн Асаттесен ҫӗрӗ, унта эп унта пӗрсе кӗтнӗ те тӳрех туйма, туйма пуҫларӑм хам-хам темле. Эп асаттесен ҫӗрӗ ҫине килсе лекнине ӗнтӗ. Унта веҫ хут тутарсан та кӗрес пулсан та эпӗ хам ҫӗр ҫине пырса кӗнине туйрӑм та. Ҫав истори пирӗн питӗ интереслӗ пуҫтарӑм ҫав, ҫав тапхӑрта. Вот ҫак ҫинче ҫитесен полный вӗт. Кара кура ватӑлап вара тепӗр тема ҫине куҫать. Пурнӑҫ пирки, вилӗм пирки. Вот мӗн вӑл пурнӑҫ. Вот. Ун пирки ҫыраҫ кӑнне, темле ученӑйсем те, тем те пӗр ҫыраҫ. Эп хам тем те пӗр куртӑм ӗнтӗ пурнӑҫра. Хӑш-пӗр япала калама та питӗ аван мар пек, намӑс пек ӗнтӗ. Пачала ӳкереп те пӗррехинче карчин Бичурин ятлӑ карчин ӳкертӗм эп. Бичурин, иккен Бичурин. Пысӑк карчин пӗр метр пӗр метр утмӑл сантиметр ҫӳллӗшӗ, тем пысӑкӑш. Мана панӑ заказ. Материалсем пустой турӑм, кӗнекесем кӑларӑм леш вӗсене. Бичурин пирки виҫ кӗнеке да, вуларӑм. Документсем кӑларса ҫӳрерӗм веҫ, фотосене. Вара пуҫтарӑм ӳкермешкӗн. Ӳкертӗм пӗр ҫулталӑк хушши. Пӗр фигура ҫеҫ. Ытти фигурсем, дополнительный фигурсем ӳкернӗ тӑрӑшса. Карахи ҫапла пӗрре темскер мыскара пӗҫерчӗ. Кама, кама та аван ӗнтӗ. Иртне хи пӗсекелем мастерскойӗм та физкультура пек ирпе яланхи физический питӗ. Физкультура физкультура юрса кайчӗ эпӗ. Спортсмен тейӗ пекех. Волейболист, теннисист. Маншӑн спорт вӑл питӗ кирлӗ япала. Василий те мастерскойӗ киҫлет те Грибовсан палек малла. Вот та хайхи. Бичурин пуҫӗ ҫине. А Бичурин май пӑхать. Чӗп-чӗр куҫпа. Как это? Картинка, каскам ӳкернӗ пулать, сарпа ӳкернӗ пулать. Мӗне май пӑхмалла чӗп-чӗр куҫпа теп. Калаҫма пуҫлать, Прарӑм ҫын пуҫӗ ҫине яла ҫын пуҫӗ ҫине пек сӗме пултармасть-ҫке-ха. Чӗрӗ пуҫа. Терӗм халь мӗскер могу психически ненормальный явление ку деп. Куда выртӑм кӗрсе. Каласа выртам терӗм, ку пек юрмас терӗм. Пине унӑ пуль терӗм. Унӑ пуль. Уже куҫа курнӑ второй чӗрӗ ҫынсем деп. Ку пек юрмас деп. Вырта, вырта, пӗр ҫур выртӑм пуль. Аптраса. Добре, арӑм кӗсе кӗчӗ кунта, шаккат. Пӳлӗме шаккатса. Вырта пӗкӗлех пырсан, оп, хат, Макар ҫинче пӑхрӗ те. Сан картина вӗрентет, хускалатларав тет. Мӗне хускалат терӗ, мӗне хускалат. Тухасшӑн тет. Мӗне тухасшӑн пултӑр тет, мӗне тухмалла тет. Тем пек хускал тет, тухатшӑн тет. Эп калам, мамсӑрмас терӗм. Вара арӑмӗ чун ураму вара. Вара каласа патӑм, ун пирки ученӑйсем те, ученӑйсем тӑкӑмсем те. Он пирки тет вӑл пулать тет, тет, китайский философсем тет, тӑваҫҫӗ пирки те, ҫемпе шокуса. Вара вӑл Ята тухма пултарать тет те, ҫак ҫын вара фигура. Тухать вӑл тет, тухать тет, вӑл физически йӗрке вӑл тет, тытма пултарать тет. А калаҫма пултарать тет, калаҫать тет. Пулма пултараймасть терӗм вара. А фотографир тума пулать тет те, пӗлмест тет. Ну, китайцам ун пекки палӑк тӑваҫ тет. Вара ҫук терӗм, малта кӗрмест терӗм, хӑрап уже. Кайса парас терӗм, Золотой музей, лешӗнче Горбатовскире палнӑ ӗнтӗ. Вӑл тере ку леш ишесен тере ҫӗрле пурте ҫинчӳк пассан тере веҫ тусрасхан витерет тӑрап хӑраса. Леш тухать та рамтан веҫ чавӑрса тӑрать те сӑрап. Тухма пур, латланӑ пулма. Мана калать, эсӗ кармала пул тет. Сана тескер калаҫу пулнӑ тет. Сана сана вӑл вӑрҫашы вӑрҫашы пулнӑ тет. Тӑрӑшмар, пӗр ҫӗрте тӑрӑшмар ӳкернӗ тет. Запрос калаҫу тет, туса тет. Кунта пек марком ӳкернӗ калаҫу тет. А Коломбай кредит ходи. Коломбай килмест теҫҫӗ Коломбай французский ученый хӗрарӑм пулнӑ типӗтӗр хӗршыв пурнӑ та вӑл. Ҫав пек кӑларма тӑрать иккен. Меня духа. Кӑларма тӑрать. Кӑларма кӗрешӗн мар тет вӑл. Кӗрешӗн мар тет. Кӑларма. Опытный мӗсем мӑлахсем ҫеҫ вара чипе калама кӑртламсараҫ. Кӑлтӑраҫ. А киместет. Тухса кайсан. А чё ҫам хитрых вот ҫапла. Чё вӑл? Киместет. А куда кимесем тоннӑ? Я вара хӑрарӑм, нафиг терла. Интересная япала. А он ҫапла япаласем пулаҫҫӗ тӗнчере. Вӑл вӑл ман пулман те, сын каламасть пуль пирки. Эп каларӑм те просто халӗ. Вот. Вӑл ҫав пек пулать, уже темле хӑват пур вӑл. Вот ҫав пек хӑват тухать иккен вӑл. Тухать вӑл ҫав пек тӳрлетсе калаҫҫӗ вӑл. Туха калар калар тенӗ пулин те вӑл. Калаҫу эп эп храп. Хӑратать. Ҫав пек было так что Эп хальхи ӗлӗкех эпӗ, ӗнтӗ халь мар, эп ӗлӗкех ӗненекен ҫын эп, верующий. Эпир чӑвашсем пурте ӗлӗкех эпир Турра ӗненсе пурӑннӑ. Пирӗншӗн хӗвел те Турӑ, шыв та Турӑ пирӗн. Пирӗн пурте Турӑ, эп те ҫын пекех. Ҫутҫанталӑк Турӑ. Ҫутҫанталӑк пирӗн Турӑ. Эп вӗсенчен пӗртте Ырса кайрӗ мар, манӑн пурте турӗ. Ҫӳлте тура та шӑлап эпӗ, ӗҫ пуне шӑлап. Так что вӑл ахаль сӑмах мар вӑл, халӑхӑн фантазии мар вӑл. Вӑл чӑн-чӑн те пала. Бригада да доктор науки пӗр ученый ӗнтӗ, медицина ученый доктор ман вообще пур пек. Это можно такие, это можно и научно доказать весь. Научно доказать можно нет. Как научно доказать можно? Это такое явление, физическое явление происходит такое явление. Это, говорит, можно делать такое, это так, религия такое, такое. Знаешь, как? Как мне экспортировали, я страшно халым здесь. Так что вот передергивала. Бейпер не было. Вот Владимир тете, эсӗ картинӑна ӗнтӗ ҫак ӳкерчӗке картинӑна космоспа танлаштартӑр. Хуть те мӗнле картина та космос. Вот чӑваш космос ӗнтӗ вӗҫӗ-хӗррисӗр япала вӑл. Ҫапла. Унӑн вӗҫӗ те пуҫламӑшӗ те ҫуккӑ вӑл. Вӗҫӗ-хӗррисӗр япала. Ҫавӑнпа та вот чӑваш тӗнчи те ӗнтӗ вӑл ҫав хӑйне евӗрлӗ космос. Чат пек. Вӑл ҫав унта ӗнтӗ вӗҫӗ-хӗрри ҫуккӑ. Ҫав космоса эпир лайӑх тӗпчени. Мӗн ӑҫта пулин вот мӗнле шутлатӑр? Тӗпчени вӑл тӗпчени эпир эпир Пӗлетпӗр эпир ҫав космосра мӗнле пулсан чӑваш тӗнчи космосӗнче. Вот Олег тӳрех калама питӗ япала питӗ хӗн. Паллах ӗнтӗ, пирӗн мӗнте вӑл космополинче, чӑваш космополинче ун пирки тӑрӑх ҫырать, тӑрӑх ҫырать. Тӗпченӗ те пӗлетпӗр, курнӑ эпир ӑна. Пирӗн халӑхӑн хӑйӗн юнӗпе курнӑ, ӳчӗпе, куҫӗпе курнӑ та, пӗлет вӑл, чухлать. Ахальтен мар ӗнтӗ чапӗ чӑваш хыпалать вӑл. Тӗпченӗ, конечно, а тӗпчени пӗр ҫырса хӑвармасть-ха, вӑл пирӗн фольклорта веҫех. Да. Вот. Вот пур. Капри мне хам курни пӗчӗк ҫапла ват ҫын ҫапла пӗрре Фермӑра ӗнтӗ лаша витинчи патне тӗрмӗшне ларнӑ та лаша вилекен лашам лаши выртать те костяк ларать. Кастарнӑ лаша. Тӗрмӗшне ларнӑ та эх калаҫать, эх калаҫать пӗр ват ҫын Чапуков текенни. Эпир ачасем пырсан пӗр пӗр вуннӑрисен, вуниккӗрисемпе йӗр тӑрӑх тӑрса ларнӑ, как это так? Леш калаҫать, хӳм пек калаҫнӑ пекех. Эс тет, Костя тет, каҫартӑн тет, сана тет, хӗнен те пышкӑнчӗ, автан та ҫиесӗр пуль тет, сана кӳрентернӗ пуль тет, пире каҫар тархасшӑн каҫар тет. Эпир ун пек пӗлмен тет, ҫапла ҫапла ӗҫ каласа пек ӗҫ ӑсатӑрса тет, пылпа кулаҫ йӗрпелесе тет, эс тет нумай турӑн ҫемӗк ҫемӗк чӑваш Вот. А мӗн ҫак ӗҫне пӗр ҫамрӑксем шутлама пултара урӑхла. Юҫи касӑнче касӑнче хӑпар пӗлетӗр. Юҫ касӑнче, вӑрман касӑнче вӑл. Юҫ патне ларса пулсан кӗл тӑвать. Тырӑ вырма тухассан пирӗн уянды ыраш курма пуҫланчӗ. Пӗринче ҫурламан касӑр тет, эп пуҫлап тет. Вот тинде. Вӑл тӑвать, кӗл тӑвать пулсан калаҫать, вырать те, пӗрек хурать те, пуҫтӑр тет. Вот. Ҫав вӑл пирӗн чӑваш йӑла, вӑл тӗпчен ӗнтӗ. Вӑл ҫав Тӗпчев вӑл. Вӑл мӗн калман тӗпчев тесе. Пиншер ҫул, ик-виҫ пин, тӑват пин ҫул калаҫла пулнӑ. Ав леш, халӗ кинофаб хап та леш. Чингисхан пирки. Унта калать, вот Чингисхан пирки пулнӑ. Эп тет, Олон шывне тет, пуҫҫапап тет. Пӗлӗте пуҫҫапап тет. Орхон. Орхон, эп Олон шывӗ пурӑнта. Эп Олон, Олон шывне ҫӑва килнӗ. Арми службы эпӗ. Олон. Вот Олон шилка, шаннан вӑл. Монгол. Вот ҫав пек пулнӑ-ха. Ҫав вот мӗнле пулнӑ языки религия. Вот ҫав вӑл тӗпчени. А вот ҫав тӗпчени вӑл пурнӑҫпа тан утни. Каласан определение истины был. Вот. Ҫав определение истины было хоть не ҫырмас вӑл, вӑл юна ҫырса была, гена ҫырса была, генетическая была. Халь только что израиль базар. Мӗншӗн пӗлме пуҫласа тесе. А вӑл ҫыхӑннӑ ӗлӗкхипе. Вот. Я потому что ҫуралнӑ художник пулма ҫуралнӑ. Ваҫа Петрович чӑваш халӑхӗ. Ман пулмалла. Тӑшман тейӗпӗр ӗнтӗ. А вӑл ҫутталла кӑна кураймасть. Ӑна вӑл тӗп тӑвать ҫав ҫынна. Вӑл кӑна кунта пур ҫӗрте те ачалату та темӗн туман та карчин кӗрсе пар тесе туман ҫурсан. Ҫавна пӗлеп, ҫав хам тивӗҫе пӗлеп. Эп ҫавпа та хамӑн турра пӗрмай мӗнле команда турӑм айӑплӑ. Вот эп Башкортстаншӑн мана тӑвас пат. Ӗҫлемелле. Мана вӑл икӗ ла хӗрарӑм пачӗ, арӑм тем, вӑл ярӑм, вӑл ярӑм вилнӗ-ха те. Ҫав арӑм панӑшӑн кам панӑ мана? Нача ун ашшӗ-амӑшӗ панӑ, ӑна Турӑ панӑ, ҫут ҫанталӑк панӑ, судьба панӑ та. Манӑн амӑшӗн тав тӑвас пулать. Эп ҫав ҫине мӗнле кунта пӑтӑрать ӗнтӗ. Хӗрарӑмпа пӑха ҫав пек вӑл Турӑ парни. Ман хӗрарӑмпа кӳрентерес ҫук. Хӗрарӑмпа юратма пӗлес пулать. Хӗрарӑмпа ӗнтӗ. Ӑна ун илемне курма, курса киленме пӗлес пулать. Ӑна курса савӑнас пулать. Ӑна хисеплеме вӗренсе ҫитес пулать. Вот. Вот ман ҫав тӗле. Ман ҫавсене каласа парас килет, вӗрентес килет. Хам искусство, культура, искусство, хам ӳкерчӗксене, в общем, искусствӑра, в общем. Вот. Ҫав пекех ман ӑнлану. Вот, ҫавна ӗнтӗ вӗрсе варни, ҫав тӗпчени, вот, тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫав тӗпчен те вӑл. Мӗн тери вӑл тет, илемлӗ чӑвашла калаҫать, тет. Ун патне кайса ҫӳреп те, ҫав чӑвашла калаҫнине итлеме кайса ҫӳреп тет. Херков, Никита Кузьмич. Ҫав пек каларӗ. Ҫав пек калатчӗ. Ҫав старик патне каять те иккен вӑл, юри калаҫтарса ҫавна итлесе ларать иккен. Итлесе ларать. Ҫав тери хитре лайӑх калаҫать, илемлӗ калаҫать чӑвашла тет. Эпир ун пек пӗрре калаҫма пултараймастпӑр тет. Эп халь чӑвашла тӗр калаҫап иккен те, тӗр калаҫап. Чӑвашсем вӗсен мӗнле ҫепӗҫ калаҫма пӗлеҫ пӗрсе. Ҫапла. Шухӑша ҫавӑрттараҫ тем пек чӑвашла. Ай, хитре. Ҫав сидет, ҫав культурӑна пӗр литературӑра пӗтеретпӗр. Литература пулан тӑк пӗр сидет. Чӑвашла ҫавӑрттарса курасси ҫук, шухӑш туйма. Темле вырси ен куҫарса темскерем например, калапӑр. Вот илем ҫавна та пур вӑл. Ташӑ илемӗ чӑвашла ташлама пӗлес пулать пирӗн. Чӑвашла юрлама пӗлес пулать. Чӑваш кӗввине пӗлсессӗн мӗнле хитре вӑл. Чӑваш вылять. Итлесе пӑхӑр-ха мӗнле калӑр-ха. Инди халӑх юррине. Ав мӗнле бродяг унта темскер юрлаҫҫӗ. Унта мӗнле хӑйсен наци кӗвви мӗнле. Хӑш-пӗр ҫӗрте вӑл сӑмах та калмасть, просто так веҫ калать. Вот. И то хӑвӑр мӗнле ҫыхӑнса кайса веҫ туйма пуянлатса ярать ҫав тери калама ҫук. Тата леш инк, ацтек юррисем мӗнле наципе тачӑ ҫыхӑнса, хӑйӗн ӗмӗрӗпелен аваллӑхпе ҫыхӑнса тухакан сасӑ вӗт-ха ӗнтӗ. Эсӗ илтнӗ ӗнтӗ. Вот ҫав халь только калар илтӗ батыр. Ҫак ҫырӑнса юлнӑ тесе. Ҫырӑнса юлнӑ мӗнте? Память генра ҫырӑнса юлнӑ вӑл. Генетический вӑл. Юнра. Ҫавна ҫырса юлать вӑл. А ҫав пек ҫырса юлмалла. Чӑваш халӑхӗн культури те. Вот ҫав пек пулмалла вӑл. Пӗр енте кӑна ҫырса юлмалла мар, литературӑра кӑна мар. Живопиҫре те, музыкӑра та, танецре те, архитектурӑра та пулмалла. Я пӗрмай калап, чӑвашра хотя бы темиҫе ҫурт та пулин чӑвашла туса лартасчӗ. Чӑваш архитектури. Другие калаҫни пӗре Игумновпа мэр города Чебоксар пулнӑ вӑл. Вӑл калать, Чӑвашсен тет, ҫук тет традици тет, ӗлӗкхи тет, архитектурный памятниксем ҫук тет. Я мӗнле ҫук? Русская Булгария пӑхмалла терӗм. Чӑваш тухйипесем Молодой барсем ҫанталне пулать терӗм. Ҫук пулсан тӑвас пулать терӗм. Ҫук тӑк тумалла терӗм. Вӑл ҫитнӗ, тумалла. Вот. А мӗншӗн питӗ тӗмсемпе халӑхсем терӗм, Греци терӗм, Греци халӑхӗ. Тӑватӑ ордер, стилистический ордер, тӑватӑ тӗрлӗ ордер, архитектурный. Дорический, Ионический, Каримский. И тогда меня унта Каримский тӑватӑ тӗрлӗ архитектурный ордер. А вӗсем ӑҫтан тупнӑ? Вӗсем унта хӑйсем шыраса тупнӑ вӗт. Вӗсем таҫтан ытти ҫӗртен, ытти халӑхран илмен, тем те вӑйлӑ халӑхран. Хӑйсем тупнӑ шутласа. Пирӗн пек хаклӑ шутласа тупас пулать архитектурӑна, интерьерсене веҫех. Ан Башкирин кайса Уфаран та. Интерьерсем, кӗшпӗрсене. Тести башкирский. Лайӑх питӗ хитре пӑхан та. Наци мӗнле туйӑмне куран, туян. Илемне куран. Вара чун вӑрӑсланса кать. Маҫа пек хирсе савӑнтармалла мар. Эпир пирӗн чӑваш халӑхне питӗ пуян эпир, ҫав тери пуян, калама ҫук питӗ пуян ӗнтӗ. Ҫак культура пирки. Тӗрӗс. Ҫавна ӗнтӗ аталантарма пама ҫук, ҫавна кӗртсе хума ҫук ӗнтӗ. Вот. Ҫав пирки нумай калаҫас килет те. Ӑна пуҫлӑхсем пӗлмелле. Вот, Владимир тете, эсир ӗнтӗ вот чӑваш пӑлхар историне нумай тӗпченӗ, вуланӑ. Тата унсӑр пуҫне эсир эпир вуланӑ сӑнарсем пурпӗрех пуҫра ҫуралаҫҫӗ. Хуть те мӗнле вулакан та вӑл яланах курать хӑй вуланине, хӑйне евӗрлӗ. Ҫапла. Эпир курнине кӗскен каласа пама пултаратпӑр, анчах та сӑрлама, ӳкерме пултараймастпӑр. Эсир вӑл ҫав хӑвӑр курнине пирӗн паттӑрсене, вӗсен сӑнӗсене ӳкерсе паратӑр. Ҫапла. Вот, нумайӑшне ӳкерсе панӑ эсир. Ҫапла. Вот кӑштан мӗнле тухаҫҫӗ вӗсем сирӗн ҫав сӑнарӗсем? Мӗнле майпа эсир вӗсене шыраса, шыраса тупатӑр? Кунта питӗ, питӗ вырӑнлӑ ыйту ҫак, питӗ вырӑнлӑ ыйту. Ун пирки мана болгар ученӑсем каларӗҫ, ҫак ыйтӑва каларӗҫ. Пӗр ун ҫулла что тупнӑ шыраса ҫав пырса теҫ. Что тупнӑ теҫ. Юхма Мишши мана калать, нимӗҫсем вӑрҫасса тет, мана калать, мана вӑрҫаҫ тет. Эс кӗҫ ҫӗрте тӑрӑс мар куртӑн теҫ. Эпир нимӗҫсем урӑхла куратпӑр, ҫӗре палланӑ теҫ. Я кӗрсе теҫ. Эп калам, мне наплевать терӗм, нимӗҫсем пурри. Эп чӑвашла курас пек курас терӗм. Ҫапла куран, ага. Вот чӑвашла курап. Вот вӑл мӗнтен нумай килет. Литература мӗнтен, информацинчен нумай килет. Капри литература информаци парать вӑл. Ӑна пуҫ пирӗн йышӑнать, кӗҫӗпри йышӑнмасть, кӗҫӗпри чиркӗшсе йышӑнать. Тата вӑл вӑл хӑйӗн ун запас пур, художникӗн запасӗ пур. Тата вӑл чуть курать, историне хӑй ӑнланни пур. Тата вӑл тепӗр генетический наследие пур. Ҫавсем пурте пӗрле пухӑнса вара, пурте пӗрле пухӑнса кирлӗ пулатаҫҫӗ, кирлӗ пулатаҫҫӗ. От ҫав пек ухнӑ мар, кун пек пулсан тӗрӗс ухнӑ мар тесе калама пултараҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ пӑртак кӗске чӑнӑшсем пулма пултараҫҫӗ те. Ну, сахал патнӑшсем пулаҫ. Главская пӗр Главская художник ученый та пулмалла, философ пулмалла, мыслитель, мыслитель пулмалла. Унсӑрӑн май ҫук. Унсӑрӑн ниепле те май ҫук. Калӑпӑр, Негей портретне унта кӗрсе патӑм, Негей. Негей герой Пугачевского восстания вӑхӑтӗнче. Питӗ паттӑр чӑваш пулнӑ вӑл. Негей ӳкерсе ман кайса килмелле Хӗрлӗ Чутай районне. Тӑван вуламалла ҫинчен, кӗнекесем вулас пулать. Унти халӑхсем мӗнле антропологический, физиологический, тата этнический мӗнле унта халӑх сӑн-пичӗ. Унта пирӗн пек мар, унта Шӑмӑршӑ пек, Паттӑр район чӑвашсем пек мар унта. Унта тӑрӑхла питлӗ, ҫӳллӗ, хыткан та темскерле урӑхла сӑнар унта. Вот. Ҫавна аса илмелле пӗрре тоже. Э, пирӗн патне кан Елчӗксем патне. Пирӗн сарлака та, патвар та, ҫаврака та темлеке урӑхларах суннӑ. Алтан вара урӑхла. Ачасене шута илсе темиҫе ҫул каялла пӑхса вот ҫавра образсем та пур. Метте образӗ, Аттил образӗ, Аттил образне яка пулса тупнӑ. Пӗчӗк. Каран танлаштара пӑхрӑм, пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла Аттил сӑнне ӳкертӗм, французсем, нимӗҫсем ӳкернӗ Аттил сӑнне. Вот. Вӑл примерно так пин ҫул каялла ӳкертӗм япаласем те. Пап та, эпӗ ӳкернӗ пекрех вӗсем тухаҫҫӗ. Эпӗ пекех. Ман пекех вӑл шкул асли пулнӑ ытла, класс асли пулнӑ ытла. Мӗнле команда грубоватый черт лиса пулнӑ. Вот. И ҫав вӑл мӗнле команда изящный ҫав мӗнле команда питӗ ҫирӗп ҫын пулнӑ. Вот вӑл лаша ҫинче монголовидный тескеле пулнӑ вӑл, но не чисто монголовидный пулнӑ. Вӑл мӗнле команда кӗҫех Азиатский те пур, чертылся тенӗ пек европейский тоже тип пур. Чӑваш пек пулнӑ тесе. Чӑваш пек пулнӑ. Чӑвашсене пулнӑ. Пирӗн пурте пулнӑ. Пулнӑ. Чӑваш тут сказали. Чӑвашсене пулнӑ. Чӑвашсене пулнӑ. Вот чӑвашсене пулнӑ. Вӗсен истори булап та вӑл Италире вӗреннӗ. Рим банди, император банди. Вӗренсе тухнӑ. Унта пӗлмешкӗн вӑл Рим чӗлхине пӗлмелле, а чисто искусство пӗлмелле. Пӗлнӗ вӑл. Унччен пӗлнӗ. Вӑт вӗсем кайран хӑйсен тӗп вырӑнне шыраса тупнӑ аттилсем. Венгрие, Венгрие, Монголи кайман, Монголи кайман. Вӗсем Венгри пулнӑ. Вот. Так что вӗсем вӑл вид он пулнӑ. Не монголовидный, а чӑваш не пулнӑ унта. Вот. Вот. Сейчас я пурне шута тесе, ман вара вещь, сейчас я как парса, вара образ платит. Вот общество питӗ йывӑр. Вот. Мы даже пулнӑ эпир чӑвашсем. Эпир чӑвашсем юратнӑ хуҫасене, ҫамрӑк хуҫасене, кам вӑл ҫирӗп, сӑн-питлӗ, пысӑк, таса, вӑйлӑ. Вот. Ҫамрӑк ҫынсем эпир чӑвашсем пӑхӑнма пул юратнӑ, итлеме юратнӑ эпир. Вот халӗ класс хан темляка, Чингисхан сӑнне. Чингисхан вӑл, вӑл кун пекрех кӑна мар, кино ҫинчи пек кӑна мар пуль. Вӑл питӗ патвар пулнӑ вӑл. Питӗ вӑйлӑ пулнӑ. И питӗ ӑслӑ пулнӑ ҫав Ҫав тери ӑслӑ питӗ, чей ӑслӑ пулнӑ вӑл. Вот. Мӗнле калама, европейный вид пулнӑ, ытлашши пулман. Вӑл Сейчас я вещь шута илес пать. Вот. Не всегда у него здесь синие глаза были у Чингисхана. Бекалбайкин были. Вот. Фрог пулы были. Фрог куҫ пулы были. Вот. Соответственно, Гунсевичка малтан что пурӑннӑ? А у Средняжник высказал. Средняжник высказал, меня мозгом не кажу, Ханты-Мансипе те пӗрлешнӗ. А что было прощение? Ханты-Мансисемпе те ҫак. А сен тӗп вырӑнӗ унта мар. А сен тӗп вырӑнӗ вон Средняжник таҫта Вот. Чамалда Чингисхан десе вӑл чисто вид пулмалла мар пек туйнать. Потом другие Пӗр халӑх ун пек калаҫать, тепӗр халӑх ун пек калаҫать. Ним чем ун пек урӑхларах ӑнланаҫҫӗ. Вот эпӗ кура вӑл образ вара ҫуралать вӑл. Ну, тӗп-тӗрӗс образ тумашкӑн калама йывӑр, конечно. Но Эсир еще халь ҫак ҫавсене сӑнар тучне халь пурӑнакан чӑвашсен сӑнӗсене те усӑ куратӑр ӗҫ ҫав чухне. Питӗ усӑ курать. А мӗнле майпа ҫавсене эсир суйласа илетӗр ҫынсене? Кӑшт-пӗр евра ханда откасе пуҫа ҫук. Вара статура вара шыраса ҫӳрет, вара шыраса ҫӳрет. Шыраса ҫӳрет. Шыраса ҫӳрет, вара а, о, вара кӗҫ вӑрттӑн вара кӗҫ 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 ӳкерсе вара вот ҫапла промоҫа ӳкермелкет. Улатӑр те кӑм Улатӑр те. Веҫ вӑрттӑн ӳкерсе пӗр вӑтӑр хӗр турӑм Наборск. Вара тупрӑм общий типаж. Общий типаж Улатӑрского Улатӑр вырсен, типаж ҫемье килнӗ вӑрттан ручане. Пӗр пулет, пӗрех пулет. Пӗр Ҫавӑнти халӑхӑн тӗп образӗ сӑнне тӑвас тесен-ха, вӑтӑр хӗрӗх образ тумалла, ҫула Хальхи пыракан ҫынсен тӑвас мар, пӗр ӗлӗк мӗнле пулнӑ вӗсен. Вӑтӑр ҫав пекех. А паянхи чӑваша пӑхса, вот, кӗҫӗ вара ҫав меттесен те ӳкерӗм пулать. Икӗ ҫул калла пурӑннӑ меттесен те вара хальхи чӑваша пӑхса ӳкерӗп. Ҫавтан те ҫав тымарӗ юлнах ӗнтӗ паянхи чӑвашра, юлнах ун. Вот таҫта кайса пӗтмен вӗт. Было. Вот. Вот ҫав сӑнарсен хушшинче эсир нумайӑшне ӳкернӗ, а кама ӳкермен, кама сирӗн ӳкерес килет? Халь те эсир вот сирӗн шухӑш пур, ӗмӗт пур, а вот ӳкереймен, кама ҫакӑнтан ӳкерес килет сирӗн? Чылайӑшне, чылайӑшне. Халӗ ун пирки тӗп-тӗрӗс эп калама пултараймастӑм, но ман чылайӑшне ӳкерес килет, чылайӑшне. Чӑваш паттӑрсене Эп халӗ ҫав тери ман ӳкерес килет, хамӑр хам тӑвансене ӳкерес килет. Вот каларам пӗтӗр Петӗр асаттен ашшӗне. Паттӑр пулнӑ вӑл, чӑваш паттӑрӗ пулнӑ-ҫке. Вӑл кӗрешсе ҫӳренӗ. Хӑй вӑйне кӑтартса пасарсенче. Сурӑхсем такасем ҫитерсе илнӗ. Вот ҫавсен никӗсӗ пулать. Евраусен евра чухлап. Ҫав асаттен, асаттен шӗлесем сӗнесем мӗнле пулнӑ, ҫав урлӑ пӗрем чухлап. Армӑсем мӗнле пулнӑ иккен, армӑсем ӑҫтан пулнӑ, мӗнле йӑхран, ӑҫта фамилинчен. Ҫав парса тӑрап та, а вара туяп только. Мӗнле сӑн питлӗ пулнӑ иккен вӑл. Петӗр текенни. Вӑл хура ҫын пулнӑ иккен, хура сӑн питлӗ чарӑк куҫлӑ пулнӑ. И вӑйлӑ сӑн ҫан пӗрех пулнӑ иккен, пӗрех пулнӑ. Питӗ питӗ мускулистый пулнӑ вара. Паллах ӗнтӗ. Шанарлӑ пулнӑ ҫын вара. Ашкы пысӑк пулман. Сырым пышкӑш пулнӑ вӑл. Вот. Ну, питӗ вӑйлӑ ҫав тери калма вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Вара тутарсем вӑйлӑ тутарсем вара крышечь тет. Вара каласа парать пирӗн пӗртӑван. Петӗр обраха обрах ҫӗре обрах тет тет. Икалпа праха иккен вӗсем. Тарӑшна обрах, тарӑшна обрах тет вара. Вара Хӗлӗ прахӑ пулса прахӑ пулмалла вӑл. Вот. Тарашна прах, тарашна прах тет вӑл тет. Хӑй вара тухнӑ иккӗш тум пулать-ха. Вот. Ҫав пек ҫав сӗсӗне ӳкерес кет вӑл. Кармаслы ӳкерес кет мне вот пинтарга. Вот сейчас сӗне ӳкерттерсе барман. Пугачев хоть-ка 250 ҫул 200 ҫул ытлашши пек пурӑннӑ кунта вӑл. Хӑй сӗнче чӑл ӳкерттерсе хӑварнӑ. Мӗнле вӑл ӑслӑ ҫын пулнӑ Пугачев. Брат вӑл Адельгер пулса тет. Ман каска ҫук тет, хов ҫук. Ак илтет Екатерина второй патшине ҫавӑрса пуҫӗлле ӳкернӗ. Вӑл мӗнле вӑл пулнӑ ӑслӑ ҫын вӑл Пугачев. Вӑл гениальный был. Ҫапах Пугачевна Пугачева юратнӑ Пушкин. Укҫа кирлӗ чухне вӑл вӑл туйнӑ вӑл гение. Туйса ҫавӑнпа вӑл ҫинче ҫырать. Вот. Вӑл хӑйӗн пурсетне ӳкерсе парнӑ. А пирӗн вӗсем, паллӑ ҫынсем, халь те ӑна фотографи кӗтрӗҫ те ӗҫӗ пӗтнӗ. Портрет ӳкерттермест. Портрет. А портрет вӑл 2003 ҫула пырать. Вӑл сон, вӑл художник Герман сын. А фотографи ӗнтӗ удав нумай унта. Вӑл вӑтам ҫултан вӑл пӗтет. Ҫапла. Вот. Ҫавӑнпа та сӑнсем ман тупаҫ ӳкерскет. Ман ӳкерскет ҫав Атила та тепӗр хут ӳкерскет. Атил сӑнне ман ӳкеркет питӗ. Вот Метте сӑнсене, вот меттесем мӗнле пулнӑ вӑл. Вот леш ученӑсем каласа параҫҫӗ, леш Дима Мазур каласа пачӗ. Ҫав вӑхӑтра тет, ҫав Чингисхансем тет, каннибализм пулнӑ вӑл пирӗн тет, каннибализм, ҫынсене ҫинӗ тет. Чингисхан мӗнпе тӑратса пурӑннӑ хӑй салтаксене пӗлнӗ тет, мӗнле лаша какай тет. Вӗсем те пленныйсене илсе тет, пусса чысан тет. По-моему, взрывался. Чингисхан. Вообще пек пулнӑ тет. Ну, ҫынна хуранта шӑратса ҫын ҫӑвӗпе хуласене ҫунтарса янӑ илтнӗ-ха эпӗ. Владимир Ҫын ҫӳне усӑ курнӑ тенине. Кинофильм калай Вот ҫак ӗнтӗ Киремете ӳкернӗ эсир? Киремет сӑнне. Ӳкернӗ, ӳкернӗ. Киремете ӳкернӗ? Нумай ӳкернӗ. Ӳкернӗ хӑйне, да? Пӑхса ӳкернӗ, пӑхса ӳкернӗ. Ҫук, Киремет Тур ывӑлӗ Киремет. Киремет вырӑнӗ мар. Этем, вӑл Тур ывӑлӗ пулнӑ. Ӳкернӗ. Графикра пур. Пур Киремет. Пур. Киремет вӑл ӗнтӗ Турӑ. Ҫак Киреметре вӑл тӗслӗх илнӗ ӗнтӗ Библи тӗслӗх илет. Библи ҫыраҫҫӗ Киремет Христос тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Вот. Киремет вӑл ташла пулнӑ вӑл сӗлӗ каламашкӑн Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗ вӑл. Ватӑ киремет. Ватти пур, ҫамрӑкки пур, ҫамрӑк та пур, ватӑ пур киремет вӑл. Вот. Ӑна пӗрле пӑхсах ӳкерме ҫук пуль, киремет вӑл темиҫе сӑн та пултарать. Каждый ялта пӗр, ялта пӗр киремет, вӗсен сӑнӗ каждый ҫын тӗрлӗ пулать. Киремет те сӑнӗ тӗрлӗ пулать пуль, тӗрлӗ пулма пултарать. Вот Киремет ӗнтӗ вӑл Турӑ ывӑлӗ ҫынсем патне илсе килет вутӑ, ут, вут ҫынсем пулӑшасшӑн. Ҫынсем ӗнтӗ ӑна вӗлереҫҫӗ тейӗпӗр. Вот ҫав сӑнар, калӑпӑр, чӑваш литературинче, чӑваш историйӗнче кама аса илтерет, кама, калӑпӑр, Киремет пек шӑпи пирӗн, калӑпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши калӑпӑр е кам? Ҫеҫпӗл, Ҫеҫпӗл. Ҫеҫпӗл. Эп Ҫеҫпӗл киремет пек туйӑнать мана. Ҫеҫпӗл, Ҫеҫпӗл ҫав кӗлт вӑл пурсертер те киремет пек курса карчӗ пурнӑҫа. И пӗтрӗ ҫав ҫулса карнӑ вӑл Ван Гог пек. Ҫав Ҫеҫпӗл ӗнтӗ вӑл киремет. Иванов та питӗ вылахан те, калама ҫук вӑйлӑ. Вот Ҫеҫпӗл ҫав киремет пек. Чӑн-чӑн мӗн даже Михаил Федорович. Арҫури Федоров тоже пекех вӑл питӗ вӑйлӑ ҫын вӑл. Ҫав пек пӗр баллада ҫырсах пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пӑхмасӑр калама пӗлет-ха. Вӑл вӑл халӑхӑн мӗн япали вӑл, вӑл халӑхӑн халӑхран тухнӑ киремет ҫынни вӑл. Ҫемӗ ҫынни пур. Вот Никита Кузьмич Хершков та теперь мӗнле калама Ҫав пек халӑхран тухнӑ гениальный япала. Вот. Кам пӗлет та, ӑна ун пирки калама та хӑрушӑ. Дела. Владимир тете, вот кашни халӑхӑн ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ шӑнӑрӗ пур, идеологи теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна вӑл, калӑпӑр, ҫӗр чӑмӑрӗ ҫине этем мӗншӗн килнӗ, мая пурӑнатӑп, мӗн тума эпӗ вилетӗп. Ун пирки ӗнтӗ нумайӑшсем шыранӑ-шыранӑ хурав тупаймасӑр кӑшкӑрсем ухмаха тухнисем те пулнӑ. Ҫынсем ҫакӑнса вилнисем те пулнӑ, вӑл ӗнтӗ тупма йывӑр хурав чӑнах та. А вот чӑваш халӑхӗн, калӑпӑр, вот идеологи калӑпӑр, тӗп шухӑшӗ мӗн тума пирки ҫак ҫӗршывӑмӑр ҫинче? Вот мӗн пире тытса тӑрать? Кала пирки эпӗ тӳрех калап ӗнтӗ. Турри ҫӳлти Турӑ. Пӗр халӑха та пач ахальрен туман. Ахальрен туман. Кирлӗрен, кирлӗрен тунӑ. Чӑваш та кирлӗ. Ҫут ҫанталӑка ыраш кӑна кирлӗ мар, тул та кирлӗ, арпус та кирлӗ, картош та кирлӗ пек. Пурте кирлӗ. Чӑваш та кирлӗ. Чӑваш вӑл хӑй хӑйӗн пурнӑҫӗпе, хӑйӗн сӑваплӑхӗпе, хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе, хӑйӗн куравӗпе, тӗнче куравӗпе тӗслӗх туса парать патшалӑха, ҫынсене, ытти ҫынсене. Ун пек пулмалла тет. Ҫапла пулмалла. Хӗрӗх процент тӗрӗсрех пул тет. Вак пек пулса от ҫынсем мӗнле пурӑнаҫ тет, вӑл вӗрентет. Турӑ вӗрентет чӑваш халӑхӗ урлӑ. Эпир ҫавӑнпа кирлӗ, тӗнчене кирлӗ. Ҫавӑнпа калаҫҫӗ ӗнтӗ, каламаҫҫӗ ҫав сӑмаха. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет теҫҫӗ. Вот, вот ҫантайсем те. Ҫавӑн те вӑл. Ӑна пӗшӗн калани тӳрех паллӑ. Чӑваша ахаль туман, ӑна кирлӗрен тунӑ. Ҫынсене пулмалла тӗслӗх вӗрентсе калатӑр тенӗ. Вӗренттӗр тенӗ. Ҫамрӑк пулмалла, ӗҫлесе пулмалла, таса пулмалла. Ҫут ҫанталӑка Турӑ вырӑнне хурса хисеплемелле. Халь акӑ паянхи кун аван мӗнле халь пӗр халь ҫак Кирепет тӗнне пуҫлапӑр-ха ӗнтӗ. Оказывается, хисеплемелле ҫутҫанталӑка. Ҫутҫанталӑка. Унсӑрӑн пӗтетпӗр. Пӗтетпӗр, тӗнче пӗтет унсӑр. Тӗнче пӗтет унсӑр. Чӑваш, чӑваш пек пӑхмар тӑк тӗнче ҫине, тӗнче пӗтет. Вот, ой, калан, тӗрӗс каларӑн. Чӑваш пек пӑхмар тӑк тӗнче пӗтет. А вӑл тӳп-тӳрӗ паллӑ идет. Пире килмет тӗнче пӗр халӑх тӗнӗ вӑл. Ҫырса янтӑ вӑл. А пулмасан тӗнче пӗтет. Пит тӗрӗс каланӑ вӑл. Вот. Ҫапла та Ахаль мар эпир чӑвашсем. Чӑваш пулӑшса салмалла, чӑваш пулма тӑрӑшмалла. Чӑваш пулни вӑл мӗнле калама, питӗ йывӑр, ой, пӗр йывӑрлӑха чӑтса илме иртме, иртме пултаракан ҫынсем вӗт-ха. Эпир мӗнле выҫӑ пулассын та вӗт-ха чӑтса ирттернӗ. Эпир-ха вилетпӗр. Выҫӑпа тарӑхса нушапа. Пурпӗрех таҫта асса кайса ҫиесе тӗпскер тумастпӑр. Йӗрке тухмастпӑр вӗт-ха. Вот. Вот тӑм ҫинӗ вӑл уҫӑ вӑхӑтра, шута. Тӑм ҫисе вилнӗ. А пӗрлех вӑл ҫисе тӗпскер касса персе ҫӳремен. Ҫисе ҫи пулнӑ ӗнтӗ, кӑшпӗр ҫын пулнӑ, вилӗ пулнӑ. Но чӑваш чӑвашах тӑрса унта. Вот. Вилнӗ вӑл чӑваш чӑвашах тӑрса. Ача пек пулни пӗр питӗ кирлӗ. Ҫапла та Каламалла ҫав пирки тӳрех ҫырас пулать. Литература та эпир ахаль ҫуралман, эпир кирлӗ, эпир пулнӑ пур, пулас пулать пирӗн. Вот. Пирки хусарай калать. Вӑйлӑ каланӑ. Вӑйлӑ каланӑ. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа кӑна хӑртман пуль, вӑрлӑх шӑтнӑ пурпӗрех. Ӗмӗр тӑршшӗпех ҫапла пулнӑ, ҫапла пулнӑ. Питӗ йывӑр пулнӑ. Халь, халь ҫӑмӑл, халь ҫӑмӑл мар халь. Халь Интегрированный глобализаци терӗмӗр вӑл. А мӗнле пӗлтерет вӑл? Вӑл весь духовный сферӑна пирне ним вырӑнне хуман не пӗлтерет. Весь таптаса тӑкни пӗлтерет вӗт-ха. Пӗри каларӗ, пӗри каларӗ. Хирӗҫ тӑрас пулать тет. Хирӗҫ тӑнипе пурӑнас пулать хамӑр пек. Хамӑр пек пурӑнмалла. Хамӑр пек пурӑнмалла ҫеҫ. Паллах. Ҫашмалла. Ҫашмалла мар. Владимир тете, вот тепӗр ыйту ӗнтӗ, калӑпӑр, тен. Вот эпир ӗнтӗ нумай вот хушши 2 миллионлӑ халӑх тесе ӗнтӗ ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вот кайран халь ӗнтӗ эпир пӗр миллион та виҫҫӗр пине чакса лартӑмӑр. Ҫапла чакнӑ. 700 пин кӗске вӑхӑтрах ак вӑл ӗнтӗ пирӗн ӗмӗрте те мар ҫак юлашки вӑтӑр-хӗрӗх ҫул хушшинче пӗтсе лартӑмӑр. Мӗне пула чӑваш чакать? Эпир, чӑнах та пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗ сахалтарах ҫуратать, юнашарах мишерсемех, тутарсемех ӳссе пыраҫҫӗ сӑмахран. Тӳрех калап. Йывӑр пурнӑҫ ӗмӗт тӑвать. Чӑваш хӑй чӑвашла хӑй пек киленсе пурӑнаймасть. Хӑй пек ӳсеймест. Ун ирсӗрех тара кӗме лекет. Мускава кайса ӗҫлесе укҫа тума лекет. Унта вырӑсла пӗлес пулать. Унта чӑвашла пӗлни ҫитмест. Унта вырӑссем касаҫҫӗ. Укҫа касаҫҫӗ. А вӑл чӑваш чей пулмалла. Ун юлмалла мар ытти халӑхсен. Вара вӑл вырӑсланса каять. Кӑшне вара вырӑс хӗрне качча килме Чӑваш тесе калама хӑраса тӑрать кӑшне. Вот вара вӑл вырса тухса каять, вырса тухса каять. Хӑй чӑваш ӗнтӗ вӑл. Вот вӑл вара вырӑс пулма лекет. Ҫавӑнпа вӑл хӑратмалла хӑрат халь. Паллах, хӗрарӑм халь ача нумай тума халь хӑрат вӑл. Ана мӗнле тӑрса пулмалла. Халӗ ача-пӑча тӑвас пулсан ясарда халь кунта хушса тӑраҫҫӗ тем чухлӗ. Ӗҫ ҫук. Хӗрарӑм валли халь лайӑх ӗҫсем. А пурте пур ҫемье те предприниматель пулаймаҫҫӗ. Ӑҫта кӗсен мӗнле? Вот халӑх чакать. Ҫавӑнпа пӗлет, халӗ рыночная экономика пирки халӗ темиҫе ҫӗрпин чӑваш чакрӗ те халь пирӗн. Эпир, эпир ҫуралман, эпир халь просто чӑваш теме манса кайнӑ, калмасть халь чӑваш тесе. Халь чӑвашах пул. Ҫавӑх я. Он халь ман тӑвансем тоже. Укҫа ӗҫлесмешкӗн вунӑ ҫул ӗнтӗ Мускава чупать. Укҫа ӗҫлесе те кайран ҫемье кунта тӑрантать. Ҫурт ҫук, ҫурт тумалла. Вот вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Чӑваш калаҫма пулса кайрӑм ӗнтӗ. Вот мӗнле. Вот ҫав вӑл питӗ, конечно, чӑрмав ӗнтӗ вӑл пире чӑваш халӑхне. Ну, унпа чӑваш халӑхӗ халӑхӗ пӗтсе лармӗ-ха, пӗтмест-ха вӑл. Ну, хавхаланма килет. Ҫак коммунистсем хӑйӗнче каять. Вӗт эпир пӑртак хамӑр-хамӑр пите ҫухатрӑмӑр. Пӗр кӗҫех аташса кая пуҫларӑмӑр. Самоотверженный надо трудиться текелесе хамӑр ҫине пӑхма хӑраса тӑра пуҫларӑмӑр. Кӗҫех хамӑр ҫине пӑха пуҫлассӑн пире националист тесе кӑшкӑра пуҫларӗҫ. Ал хамӑр совет туса хутӑмӑр, чӑваш совет художникӗ те. Туса хутӑмӑр эпир тӑхӑр ҫын пынӑ ҫын. Пире националист тесе советран кӑларса ҫапрӗҫ. Кӑна тӑватӑ хутчен суд пулчӗ. Тӑватӑ хут суд турӗҫ те, тӑватӑ хутчен те вӗсене айӑпларӗҫ. Пире компенсаци пачӗҫ ҫирӗм пин яхӑн. Вот. Эпир тӗрӗс иккен. Эпир закона пӑсман, конституци пӑсман, ни пӑсмасӑрах тӗп тӗрӗс шӑкӑл-шӑкӑл чӑвашла пурӑнас тенӗ ҫын пире ҫапса хуҫаҫҫӗ вӗт-ха. Вот вӑл чӑваша пӗтерсе янтан килет вӑл. А пӗтерекенсем кал вырӑссем Ҫук, чӑвашсемех лараҫҫӗ унта. Вырӑсланнӑ чӑвашсем. Вырӑсланнӑ чӑвашсем лараҫҫӗ. Халь те ларас кунта ларать. Ӑна уже тем, тем тума Мускав вара ылтӑн медаль парать ҫавӑншӑн. Ҫавӑншӑн параҫ тенки. Ҫавӑншӑн парать ылтӑн медаль параҫҫӗ. Вара пурте вара сура ҫӳҫи, ылтӑн медаль пӗр сура пӗр ҫавӑн медальсем хӑйхе те. А вӑл халь мӗскӗнен чире тухса ҫавӑн историре калса хӑварас, хӑваршӑн калса хӑварас ҫавсене. Халӑх пӗлччӗр. Мӗн каламалли ӗнтӗ? Хамӑр ҫав айванлӑх пирки хӑш-пӗрсем ҫине тӑраймастпӑр. Вот. Кӗрешмесӗр пулмасть ӗнтӗ вӑл. Ҫапла. Владимир тете, вот ӗнтӗ эсир ҫамрӑксӑн сире сакӑруннӑ ҫул ҫапса лерсен те сакӑруннӑ параймастӑн сире. Нумай тата сирӗн пурӑнмалла пултӑр, нумай пирӗн халӑха савӑнтармалла пултӑр тата нумай-нумай тӗлӗнмелле вӑйлӑ шедеврсемпе. Вот. Анчах та пурпӗрех вот енчен те сире ыйтнӑ пулсан, вот хӑвӑн халӑхна халал, пехил, мӗнле сӑмахсене каланӑ, мӗн каланӑ пултӑрччӗ эсир халӑх халӑха? Паянхи кун. Ыйтни пирки ыйтатчӗ калаҫма, калаҫма ыйтать, халаллама лекет ӗнтӗ. Ҫеҫпӗл Мишши аса илӗр, укаланне. Ан юлӑр тет тӗнче утӑмӗнчен. Ҫирӗплӗх хастар пулӑр тет. Пире йӗрсе ларнӑшӑн никам та пуҫран пырса шӑлмасть. Ҫапӑҫмалла. Ҫапӑҫмалла. Ҫапӑҫма лекет. Пире пускай надярят паччӑр. Пире звонить те паччӑр, может быть. Медальсе те тытса илччӗр. Ну, ҫынлӑха ҫухатсассӑн вара эпир. Вара эпир пӗтетпӗр вилетпӗр. Пурӑнмалла, вилмелле мар. Ҫылӑха ҫутмалла мар. Чи пысӑкки хакли вӑл ҫынлӑх. Ҫынлӑх, ҫын пулмалла. Ҫынлӑх пулас тесен пирӗн, чӑвашӑн. Чӑваш пулмалла. Вот ман халал ҫеҫ. Иван Яковлевич Яковлевич ҫалла каланӑ ӗнтӗ. Тӗрӗслӗ пулмалла, тӑрӑшмалла. Тӗрӗслӗ. Тӗрӗслӗхе хаклама пӗлмелле. Начарне начар тесе каламашкӑн уталса тӑмалла мар. Ҫепӗҫ те пулин, ҫемҫе те пулин каламалла. Ку начар ҫул, тӗрӗс мар ҫул тесе каламалла. Эпир те каламастӑн. Пурне те юратса ҫӳресен, пур ҫинче лайӑх пулассӑн, начар. Ҫапӑҫура эпир пурте лайӑх пулма пултараймастпӑр. Хӑш-пӗр ҫапҫат вилет, хӑш-пӗр герой, хӑшӗ-пӗри сутӑнчӑк пулать. Сутӑнчӑк пулас марччӗ. Ачам махалал.